គេបាក់គេដែលគេបង្កើតមកថ្មីបង្កើតតាំងពីបង្កើតបាក់សង្គ្រោះតាំងពីបាក់បង្កើតបាក់សំនឹងស៊ីបាក់ភ្លើងទៀនបាក់សង្គ្រោះរហូតដល់មកបាក់សង្គ្រោះជាតិហើយយើងរំលាយគេរហូតដល់មកបាក់ភ្លើងទៀនទៀតដែលយើងផាត់គេចេញមិនអោយចូលរួមបោះឆ្នោតថាអត់មានសម្បត្តិកំណើតហើយសួរថាខ្លួនឯងដែលខ្លួនឯងមានសម្បត្តិកំណើតតើកំណើតចេញពីណាមកមិនកំណើតចេញពីបកយួនជាតែអោយបង្កើតអញ្ចឹងចុះហេតុអីបានជាខ្មែរចូលរួមបង្កើតបកណែឯងចេះតែរំលាយគេសួរថាណែឯងដឹកនាំនឹងដឹកនាំសម្រាប់ជនជាតិយួនឬមួយណែឯងចង់ដោះស្រាយអោយខ្មែរបានណែឯងចង់ដោះស្រាយអោយខ្មែរបានសុខដូចណែឯងនិយាយដែលហ៊ុនសែនតែងតែនឹងលើកនិយាយថាទោះកលៈទេសៈណាក៏ដោយខំរំដោះចេញពីរបបដើមបហាអបអបរបបបល័យពុជសាសពីខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងយើងសួរមើលតើណែឯងចង់ដោះស្រាយចង់រំដោះខ្មែរឲ្យផុតចេញពីបល័យពុជសាសឬមួយក៏ណែឯងចង់ធ្វើបាបខ្មែរចង់ឆ្លៀតឱកាសនឹងឆ្លៀនពៀនទឹកដីខ្មែរដើម្បីធ្វើបាបខ្មែរចង់សម្លាប់ខ្មែរបន្តឲ្យផុតពុជបន្តជាមួយនឹងរួមកំណត់ផ្សំអញ្ចឹងហើយបានជាយើងហៅថាហ៊ុនសែនជាអាយ៉ងរបស់យួនហើយបើពេលគេនិយាយថាខ្លួនឯងជាអាយ៉ងរបស់យួនហើយខ្លួនឯងចេះខឹងហើយចុះគេប្រទេសខ្មែរមួយទាំងមូលប្រទេសយើងទាំងអស់គ្នាខ្មែរទាំងអស់គ្នាក៏គេមានសិទ្ធគេមានសិទ្ធចង់ដោះស្រាយព្រោះប្រទេសយើងប្រមាណសតវត្សហើយដែលតាមខ្ញុំដឹងគឺរាប់សតវត្សទៅហើយគឺប្រទេសយើងអត់ដែលបានចប់ទេដោយសារអីដោយសារអ្នកដឹកនាំគិតតែដណ្ដើមពាក្យអំណាចពីគ្នាគិតតែឈ្នះនេះគ្នាចង់ខ្លួនឯងចង់ធ្វើធំអ្នកនេះចង់ឡើងកាន់អំណាចអ្នកនោះចង់ឡើងវាយតប់កាប់ចាក់គ្នាសម្លាប់គ្នាមិនចេះចប់អញ្ចឹងហើយយួនដែលវាមើលឃើញទង្វើរបស់អ្នកដឹកនាំខ្មែរដែលអន់ដែលទន់ខ្សោយដែលអន់ដែលធ្វើឲ្យខ្មែរថោកទាបរហូតសពថ្ងៃតើយើងសួរមើលយើងចង់ដោះស្រាយដែលអន្តរជាតិគេបង្កើតនៅកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីស23ដុល្លារឆ្នាំ1991ហ្នឹងគឺគេចង់ឲ្យខ្មែរដោះស្រាយគេដឹងថាបករបស់ប្រជាជនគឺជាបករបស់យួនឆ្លៀនពៀនទឹកដីខ្មែរនៅថ្ងៃ7មករាឆ្នាំ1979ដែលគម្រោងរបស់ហូជីមិញវាបានរៀបចំតាំងពីឆ្នាំ30ផ្លាយមកតាំងពីបានបំរងរបស់វាតាំងពីមុនកាត់ទឹកដីតើឲ្យបារាំងបានកាត់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោម24ខែហ្នឹងហើយដែលក្រោយមកហ្នឹងបារាំងបានកាត់ទឹកដីតើឲ្យយួន24ខែហ្នឹងមិនមែនកាត់ដោយស្វ័យប្រវត្តិទេណាគឺដោយសារស្ដេចចង្រៃដែលយកប្រព័ន្ធយួននៅពេលដែលយកទឹកដីខ្មែរយកដីខ្មែរសុំដីខ្មែរដើម្បីឲ្យប្រជាជនខ្លួនឯងធ្វើស្រែធ្វើស្រូវដើម្បីចង់រស់នៅពេលដែលខ្លួនធ្វើហើយខ្លួនចង់បានទឹកដីគេខ្លួនធ្វើគ្រប់ល្បិចគ្រប់បែបយ៉ាងដេញពលរដ្ឋខ្មែរចំនួននោះបើតាមខ្ញុំដឹងគឺម្ដាយឪពុកខ្ញុំគាត់នឹងនិយាយប្រាប់ចាមុននឹងកាត់ប្រាំងកាត់ទឹកដីគឺយួនវាចម្លៀសខ្មែរឲ្យទៅនៅតើធ្វើស្រែទៅតាមជនបទឯចំណែកជនជាតិវាវិញវាទុកឲ្យបារាំងហ្នឹងមករាប់នៅពេលដែលបារាំងគេមករាប់ឃើញថាយួនច្រើននេះអញ្ចឹងហើយបានជាគេឲ្យខ្ចីដីហ្នឹងគេឲ្យខ្ចីមិនមែនបារាំងគេកាត់ឲ្យទេគេឲ្យខ្ចីយួនឲ្យយួនប្រើពីព្រោះកាលនោះថាវាបោកថាជនជាតិយួនវាច្រើនជាងខ្មែរហើយខ្ចីនោះគឺគេឲ្យទៅឲ្យទៅបារាំងដែលកាត់ឲ្យនោះគឺក្នុងឆ្នាំ1949ហើយតលមកសពថ្ងៃនេះ24ខែតនៅប្រទេសយួនហើយចុះហេតុអ្វីបានជារហូតមកសពថ្ងៃនេះ
ยนมาเอาโจรไปจับไงแต่ครูนไอ้ทารมดาเราทำเจ็ดตะบนบุบไปมากราคนแซนบานพลันอำนาจปีโลกแปนสวรรค์แต่โลกแปนสวรรค์ก็สมตาเพราะกันโลกแปนสวรรค์ก็ดังไปประยุนจับกัดตังไปกัดนอกม้าได้กัดตกเลี้ยงขวบบาลนอกประยุนแต่กัดนอกัดจะจนเจ็ดขมายก่อนเจ็ดใส่เจ็ดขมายจังโลกแปนสวรรค์ก็ดังใช่ไหมแต่โลกแปนสวรรค์สมตาคนแซนตัดจะรกยุนดำไปยกโลกแปนสวรรค์ตกดักกุเฮ้ยแล้วโหดดอมันดังจะดักทำไอ้ยลูกจันซีจักทำสำหรับกว่าให้ลูกจันสมมาสมมากัดประสาเมินติดจ้าผัวดับไปบัดเจ้าจะบ้าขมิ้นจำนอนคราวดังจะบ้าผัวเมินช่องกัดสังคมระบบฉันจังมีเมียนไปจำนาจีเกออาจดังบะมีดังก็อาจเล่าบะมีมันดังก็มันบังคอมได้ว่าตาคณะปะปิจิจนได้ยวนบังการตกเอาขมายสำหรับขมายนั้นปิชนำนาเมาได้มีสมมีเนี่ยเบอร์ดังจะบ้าช่วยบอกสายท้องบ้านก็ได้ยิมยิมอัดดอกยิมจะไปจะเปิดได้ยิมอัดฉบับได้นะไหมปันแต่ได้ประกาศได้ยื่นประกาศนั้นก็เบอร์ตามยิมสมานเมื่อเต้าตั้งปีชั่นนำแต่จับเจียงได้แล้วยิมยิมสมโตยิมการที่มันดังเกียรติชั่นนำบ่ายืนตามจักรเทียจาเรียมจบองมวยจำนวนได้กอดคลองกัดสังคมหนึ่งเมาส์จักกอดปราบกอดท่าให้ชั่นนำหามวยยังไงชั่นนำหามวยประกาศการจับจุดหนึ่งบ่ายตรงกันนั่งให้โปรไอ้เบียร์บ่ายจ้าโปรไอ้เบียร์ชั่นนำสายตะปมบุญนั้นปะรังบางกัดแต่เอาชั่นนำสายตะปมบุญชั่นสายตะปมบุญบ่ายรู้เต้าประกาศการคณะปะปิจิจุนนั้นสำหรับตกอ้อยขมายบ่ายจ้านั่งไงบ่ายบางทีการเปิดเปียกปอนดังจับดาวได้ดาวกับนาบมพดน้องตังโดยลูกทัศน์ธากับบานตุรีปรอบนู่ปฏิเหกระไรนู่นตังปิชนามปอนบริษัทสับมาวันนั้นเนี่ยได้จับดาวก่อการกุมร่งอ่ะนั่งกุมร่งตั้งปีสามสับบ้าจ้ากุมร่งบักเกนั่งตั้งปีสามสับเจียงยัยต่อกุมร่งบักเกนั่งตั้งปีในเจเจธาบานปปนยูนได้เนี่ยใส่กับใส่แบบกับนันบกัดนั่งกับจงนั่งคือเจ้าคนใส่ยูนจ้าแล้วก็ตามยมดังบ่าจะมาให้ผัวเนี่ยได้เมียนยังกับมันได้เกี่ยวมาคือชนะหมุดก้อนบุรีฮาสมุยประกาศนะปะพิจุนนั่งมิงบ่าบ่าจังจังมาให้โปรไอ้บกัดได้ใส่มาป้อนบุรีใส่กับบุญจังไฮเนี่ยบ้านจะเมียนเจ้าไต่ปัดเต็งปัดไต่เนี่ยปัดคือทำไมยังคือประมาณปักได้เจ็ดแต่ชลุกเนี่ยดอยซานะน่ะดอยซายุนวิจักวิรุกวิจักวิสกิลให้วิโยคบาลสไลยตปราปิเคยปิเจียจุนทำไมต้องสไลสไลนะเพราะไอ้ยิมจองจิมเรียบบางโอนถาปิจิมนันมนแต่สไลสไลเสียนุ่นนะคือสไลขมิ้นเนี่ยนาเห็นเงือบเบอร์มุกสไลเกเนี่ยนาเงือบเบอร์มุกเคยมุกสไลคือเนี่ยนางโตตัวโตเต่ากัดโตประหารจุดอันนั้นสำหรับจีจุนันดาวมั้งได้เนี่ยอันมาตั้งจะเมื่อประวัติศาสตร์นั่นอ่ะกิจกรรมให้นกเปิลได้สำได้เขียนนกอันนั้นมันดังเยอะเหมือนดังท่ากับร้องแบบบักเก้นั่นไงเด็กดั้งอ้อยสำได้เขียนนู้นไงกรอยมากวัดโจจกมากวัดเด็กนาเธอไอ้เมื่อมกบงซูจะเรียบซูไอ้กวัดเธอเนี่ยเตะจมูกนั่งเชียร์เด็กขมายหายขมายเป็นนู้นฮะมันทายจะโดนเข็มมันทายมาได้เข็มเอาปุ๊บเข็มเนี่ยหน้าก็ดอยคือสไลน์สไลน์มาฮาแซนสไลน์นักเข็มมาบ่อนเย่ไปเรื่องทาไปเชียร์ปลอกขมายเยอะสไลน์สไลน์นะมันกู้สอบไงเนี่ยได้สอบไงเนี่ยกู้แต่นึกทาไปเชียร์เด็กขมายนะสไลน์สไลน์ตกสไลน์เราเลิกสังทัดตู้ได้เราเลิกบานกูนะแต่กัดกัดดอลปะเจียเรียกมาจะหายตาไปเรายังสู้ถ้าหายตาไปบานเจียเราหดเราสับไงประมาณสัตว์วัดไทยเราหดดอลแต่ปะเตะกราวเกิดดังท่าทำไมได้ชลุกเนี้ยตอกเนี้ยมันจะจับคือดอยซาจนบอดเตะเบียดลูกได้นั่งให้ได้เก็บบังกัดมีนอะไรเนี่ยได้โนเปิลแบบ
អញ្ចឹងដែលបកាត់ដែលខ្មែរក្រហមបកាត់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺសម្លាប់ខ្មែរចង់ឲ្យបំបត្តិពួកខ្មែរទាំងអស់ហ្នឹងដែលអន្តរជាតិដែលប្រទេសគេមើលឃើញនឹងហេតុដែលគេបង្កើតឲ្យមានច្បាប់កិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីស23ដុល្លារឆ្នាំ1991បងប្អូនខ្មែរដោយសារនឹងហើយហ៊ុនសែនក៏សញ្ញេស្ដេចក៏សញ្ញេខៀវសំផាន់ក៏សញ្ញេលោកសុនសានក៏សញ្ញេថាយើងរកដំណោះស្រាយដើម្បីខ្មែរឲ្យខ្មែររស់នៅដោយខ្មែរបរទេសឲ្យរស់នៅដោយជនបរទេសប្រទេសណាកុំឲ្យឈ្លានពាននៅប្រទេសណាមួយយើងខ្មែរយើងមិនដែលទៅឈ្លានពានទឹកដីណាឬចង់បានដីណាមួយតូចមួយចំណិតគឺគ្មានខ្មែរយើងមានតែពួកសៀមថៃក៏ឈ្លានពានយួនក៏យកខ្មែរយើងពីដើមប្រវត្តិសាស្ត្រក្មួយទៅចាំថានៃចម្រៀងមួយបាត់ថាខ្មែរទឹកដីធំទលំទលាយហេតុអ្វីសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងសល់តែប៉ិនសបកក្តាមតូចប៉ុណ្្នឹងហើយហេតុអីបានជាបើឃ្វាគ្មានបំណងបើគ្មានមហិច្ឆតាចង់លេបទឹកដីយើងចង់ធ្វើបាបបរិបទខ្មែរយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះហេតុអ្វីបានជាវាមិនព្រមដោះស្រាយអឺចំណុចត្រង់នេះសូមកាត់មីងបន្តិចចុះបើយើងនិយាយពីយួនបទុះយួនទាំងស្រុងគឺយើងគឺថា50 50តែបើយើងបទុះពូជសាសយើងដែរមេដឹកនាំខ្មែរយើងក្រោយពីរាជវង្សស្ដេចខ្លាំងស្ដេចជ័យវរ្ម័នទី1រហូតដល់ទី7ដែលគាត់បាត់សូន្យទៅហើយក្រោយមកគឺខ្មែរយើងភាគច្រើនមេដឹកនាំមិនថាស្ដេចមិនថាអ្នកដឹកនាំធ្វើរដ្ឋាស្ដេចអីទេគឺថាតែតែលោបលន់ជួនកាលយកស្រីយួនជួនកាលដើម្បីចង់បានអំណាចកាត់ទឹកដីឲ្យគេចឹងណាមីងបើយើងមើលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឃើញហើយប្រវត្តិសាស្ត្រយើងទីប្រវត្តិសាស្ត្រមកគឺភាគ50 50ចុះថាមកពីខ្មែរយើងដែរដែលកាត់ឲ្យគេផងហើយយកពូជសាសន៍គេផងហើយទើបកាត់ទឹកដីឲ្យគេចឹងណាមីងបាទសូមអរគុណច្រើនបាទចាអញ្ចឹងហើយបានសូមបញ្ជាក់ថាចុះឥឡូវនេះយើងសរុបមកវិញឲ្យខ្លីទៅណាសូមឲ្យវែងមួយឆ្នាំយើងនិយាយវែងអញ្ចឹងសរុបមកវិញហេតុអ្វីដែលគេបង្កើតកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសឲ្យខ្មែរដោះស្រាយឲ្យខ្មែរបានរស់តែនៅសល់ទឹកដីមួយចំណិតតូចហ្នឹងហេតុអីបានជាគេមិនដោះស្រាយឲ្យសពថ្ងៃរបត់រហូតដល់របបហ៊ុនសែនរបបហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនក៏ខ្មែរចុះហេតុអ្វីស្ដេចសពថ្ងៃមហាក្សត្រសពថ្ងៃដឹងច្បាស់ថាបរតខ្មែរស្រឡាញ់ស្ដេចនៅឆ្នាំ1993កាលដែលអ៊ុនតាក់ចូលមកខ្មែរបោះឆ្នោតឲ្យស្ដេចមួយនគរហេតុអីដែលបានតំណែងប្រជារាស្ត្របោះឆ្នោតឲ្យហើយនេះបែរទៅឲ្យជនអុកក្រឹតដែលសម្លាប់បលៃពុជសាសសពថ្ងៃនេះឲ្យវាកម្មកាត់នេះដែលជាសំណេចដែលយើងត្រូវទាំងអស់គ្នាយើងត្រូវបងប្អូនដឹងយើងត្រូវនិយាយការពិតបើយើងមិននិយាយការពិតណាកូនខ្មែរចំនួនក្រោយនេះគាត់កើតធំនឹងក្តីឆ្នាំ1979គាត់កើតមកគាត់ដឹងគាត់ឃើញតែសម្លេងរបស់ហ៊ុនសែននិយាយថាឲ្យដឹងគុណយួនយួនជាអ្នករំដោះសួរថាយួនម្នាក់រំដោះខ្មែរឬមួយយួនឆ្លៀនពៀនទឹកដីខ្មែរយើងយល់តែបន្តិចទេបើវារំដោះទឹកដីខ្មែរហេតុអ្វីវារំដោះទឹកដីខ្មែរវាជួយខ្មែរហើយប្រទេសវាមានតាវានៅប្រទេសវាទៅខ្មែររស់នៅប្រទេសខ្មែរទៅហើយយើងមិត្តភាពខ្មែរហើយនឹងយួនយើងអត់ចង់សត្រូវជាមួយទេពីព្រោះសត្រូវជាមួយយួនតាំងពីឆ្នាំ1949ដែលយួនធ្វើបាបខ្មែរដាំទឹកតែអង្គយើងអត់ភ្លេចទេក៏ប៉ុន្តែសាសនាក៏ដែរគេមានការចំលោះធ្វើបាបគ្នាតែបើយើងមានសន្តានចិត្តចង់អាណិតខ្មែរជួយខ្មែរមែនចុះហេតុអ្វីបានយើងមិនធ្វើដោយប្រទេសគេដោយខ្ញុំសុំជំរាបដោយប្រទេសបារាំងហាឡម៉ង់នៅពេលដែលអាឡម៉ង់គេឆ្លៀនពៀនទឹកដីបារាំងគឺបារាំងកាលដែល
đình lộc sắc được gồm cắt phía luôn tận đầu bờ tây ông lê này và à là băng chôn mà căng cặp tự đầy bằng sầm lấp bằng đập phum đập phơi ba bằng sầm lấp bằng ớt men thì nhớ đầy tè lâu nè hai đã bay ban kề chọn mất cho mọi khi bàn kề mất chất khang đại kề sờ lanh kề rập an kề chui khi tụi mình thì mở bàn cho yun hai nửng khmer hai đã bay ban chỉ khuôn ai thả chui khmer rồi hỏi sập ngay nè hai ấy ban chia mình chọn mất phép khmer nửng khuôn ở bàn lo được kề đại sai cấm học từng ấp nữa nhá, khiêm tha dâng sập mà vĩnh cứ nét đặc nằm, cứ khôn sản, cứ chuôn cả lộp luận, ai mai dâng có lụa ba loài kế, si chuôn kế, bẩm plan tật bay luôn ái, bẩm plan bờ luôn ái, bẩm ra chuẩn chết kế, nè đã chia sầm nách là bao, mai kể thuê bạp khả mai là hốt mọc sắp thường ngày. Hay cuốn à, bởi tha khôn sàn chìa mà nụ à, gọt khôn sàn bạc đáy bạc chìa mà khôn sàn bàn thầm đập mà nụ chẳng nà, chẳng năng khả mai là hôm đại dùm đạch hào ở chỗ bây mạc kì chùi quật. Bây để chùi làm đọc bàn hỏi, mà hạ sắp đốt nào sắp thường ngày nè, đại kể thuê bạp khả mai, tức này hô, rồi hàm sắp thường ngày, về tình yêu sắp thường ngày. Cho bách đôn mà hạt sạch để khám ai sẽ lạnh còn nói nha xua giờ lâu dân xua tha ta mà hạt sạch nữa bầm ra mà hạt sạch bắt khám ai rư mà hạt sạch dồn nế để dân trâu khám ai để dân trâu chân để bằng kết dạ để bằng kết bạc bà chê chân nấu chân nam hạt sạch mối nè nông bần bồn hạt sạch mối lâu dân xua mà ta phụ về bằng cát nè bằng cát đầm bay chui khmer rứa có bằng cát ao tận đầm tức đầy khmer lâu dân xua mà dân xua bằng cát đầm lấp khmer bằng bắt bằng bôi sắc khmer sắp ngay nè khuôn anh tha chui đầm đắt chanh ẩm pi là bỏ lại bôi sắc sắp ngay nè về lấp pi bỏ lại bôi sắc rồi tiệt sầm lấp đai bây giờ sầm lấp đai lâu ngực sầm lấp tầng cả đa ngày trăng đôi lộc cầm lấy sầm lấp chút vật thì sầm lấp nẹt sai hai chiết sầm lấp nẹt cà phê bây chờ ở chuẩn chiết cái bẩm plain tích tì đai bát tê dương chiết bát tê đại miên sầm rác áp tham chiết đam chờ bảo ôn đang ngay mạch chấm rập gì mà dương rập điệp chả này à lâu về tích tì ở tàu hải hai đã bay ban mình rồi nằm nó sai đầm bay ơi con khmer ban rồi phong hai đã bay bong ôn khmer khắc gọn dây tha kê chui khuôn hai khuôn mình cho mình đăng cùng kê đi kê ơi kê xong stop cúp tì lại ơi dân miền mất tập hiệp cho mùi kê mất tập hiệp dạng mạch ba sao mà tiên đầy ơi kì sắp tạc cao sắp môn chứ nằm dân chết dân miên đầy rập văn rập mơn hạch ta nó không bật tế khả mai xua thạc mai ruột đầy mà đông bàn đầy mà đông nấu đau chục đau chai thơ bạp quạt thơ tục bụng này hốt sắp thế này xua thạc mai chưa chắc thế chẳng khai ban chia dân bạc và trang nâng đầy nâu to và hôn chân bọc sẵn đây tha tầm lây na cả đời trâu tay cũng tích bạc và trang bọc miên bạc và trang ná dùn về lếp đòi vai bà vật nâng chìm xùm ôi dụ bà lạc mùi tùm ôi khám mùi dây bạn ơ con ra mình chẳng ngay bạn rịp rộp rường tuyệt quản nâng ผู้กำหนดไอ้ตัวให้เปียกควรนั่งเรื่องประวัติศาสตร์ได้ตั้งปีการปีกราวเจียจิตาที่มีตะกอนยืนไอ้ตัวนั่งยืนดังตั้งออกนิทาบอยืนจิตขมายจำนวนกราวยืนดังท่าเอาไว้ได้กล่าวลางตรงเวอ
របស់ គណៈបព្វជិជននឹង គឺ មិនមែន មក រំដោះ មក សង្គ្រោះ កម្ពុជា ឲ្យ រួច ផុត ពី របប បាឡាទូសាស ទេ អញ្ចឹង លោក មីង បាន បកស្រាយ រួច ទៅ ហើយ អរគុណ ច្រើន ចំណុច ហ្នឹង ដែល រៀប រាប់ រហូត ដល់ ស្ដាច់ ដល់ អី ទាំង អស់ ហ្នឹង អញ្ចឹង ចំពោះ ចូល ដល់ មិន ទៅ ឆ្ងាយ ប៉ុន្មាន ទេ រឿង ប្រធានបទ ដែល យើង ចង់ លើក យក មក និយាយ នេះ ព្រោះ នៅ ក្នុង ប្រទេស កម្ពុជា យើង តាំង ពី ក្រសួង យុតិធម៌ មក ក្រសួង មហា ផ្ទៃ អី ទាំង អស់ ហ្នឹង គឺ បើ យើង មើល ឃើញ ទង្វើ តាក់ទង នឹង ការ ដឹក នាំ ហ្នឹង យើង ឃើញ ថា គេ ជ្រៀត ចូល ធ្វើ ជា ខ្មែរ គ្រប់ រូប ភាព ទាំង អស់ ដែល កើត ឡើង ណា ដែល ពាក់ព័ន្ធ នឹង ច្បាប់ អី ទាំង អស់ ហ្នឹង យើង ដឹង ថា គេ មិន សម្របសម្រួល ដោះ ស្រាយ ជូន ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ ទេ គេ សម្របសម្រួល ដោះ ស្រាយ រឿង គណៈបក ណា គណៈបក អ្វីៗ ទាំង អស់ គឺ សំខាន់ គឺ បក អញ្ចឹង ចំពោះ បង ច័ន្ទ នរាវុធ ខ្ញុំ ចង់ សួរ បង ដែរ ពាក់ព័ន្ធ នឹង បង ឲ្យ រឿង ពាក់ព័ន្ធ នឹង ក្រសួង យុតិធម៌ ហើយ ក្រសួង មហា បាទ សូម ផ្ដល់ អត្ថភាព ឲ្យ បង បងអូន ស្រី សភា មុន ចាស់ កុំ ឲ្យ គាត់ រង ចាំ យូ បាទ បាទ យើង ទៅ តាម ពេល វេលា នេះ ឲ្យ បង ស្រី មុន ក៏ បាន ដែរ អញ្ចឹង បាទ យើង ទៅ តាម ការ ដឹក នាំ របស់ គណៈ បព្វជិជន ដែល យើង កលេច ឃើញ ទាំង អស់ គ្នា ថា ក្រសួង យុតិធម៌ ក្រសួង មហា ផ្ទៃ ដែល មាន នៅ ក្នុង ប្រទេស កម្ពុជា បច្ចុប្បន្ន ហ្នឹង បង យល់ យ៉ាង ណា ដែរ អា បញ្ហា រឿង ដំណោះ ស្រាយ ជូន ប្រជា ពលរដ្ឋ នៅ ពេល បច្ចុប្បន្ន នេះ បង មាន ចម្បល់ បែប ម៉េច ដែរ ឃើញ មាន ដំណោះ ស្រាយ ស្អី ខ្លះ ដែល រឿង យុតិធម៌ និង អយុតិធម៌ ស្អី បញ្ហា រឿង ក្រសួង យុតិធម៌ និង ក្រសួង មហា ផ្ទៃ នេះ năng ngày chim chim biết xua mai đang bong bong tao khné nơi không bong tai lại chim biết xua bong ôn tao khné nơi không tết là cài bút tết chia chim biết xua đại quân group on nơi tu trang bút tết cam bút chia năng ngày chim sợ bay đi đi mình tên bán xua chim chim mình này đấy vậy tới nơi không cửa xuống hạ tây ấp tai miền tầm đó sai chui bút chia bờ tết kim miền tai thứ ba bút chia bờ sờ lạp bút chia bờ của mày đôi cửa xuống cho tao thâu ក្រសួង យុតិធម៌ មិន ដែល មាន លក្ខភាព ដែល ជួយ ប្រជា ពលរដ្ឋ កំពុង តែ រង ទុក វេទនា អត់ ដែល មាន ទេ មាន តែ ធ្វើ បាប ប្រជា ពលរដ្ឋ រង ទុក វេទនា អត់ មាន ទេ យុតិធម៌ សម្រាប់ ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ ពេ យើង ទៅ ដាក់ ញត្តិ đức chia cửa xuống hạt tây nắng trong đá đặt nhát nơi cửa xuống hạt tây nơi cửa xuống kia thật thoa bê đặt nhát ập miên đây dương trong chuột mê nè ai mà tôi nhát cái ập ai mà chú bê cái chuột ăn chết cào nè tìm mỗi cái đặt bình lì nè bê dương tư đặt nhát tiêm tia rong kia thật thoa trong buồn bị chia bọt mai dương ập ai miên này miên đã đặt bình lì nhát bình lì vay nè thấy chưa nhầm យុតិធម៌ មាន ទេ ចំពោះ ខ្ញុំ មាន តែ ខ្លួន មាន តែ វាយ មាន តែ ស្លាប់ បែប ផ្លូវ ស្រាប់ ហ្មង បណ្ដែ រក យុតិធម៌ អូយ បកកើត ជា ក្រសួង យុតិធម៌ របៀប ម៉េច បើ បកកើត ក្រសួង យុតិធម៌ នឹង ត្រូវ ជុំ បាក់ ពួក តែ គណៈ បក ប្រជាជន តែ ចំពោះ ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ រង ចាំ រក យុតិធម៌ អត់ ដែល មាន ទេ ដោយ សារ កើត នេះ ហើយ គឺ រយំ បាក់ ពួក យើង មាន ទុក យើង ទៅ ដាក់ ញាក់ រោគ យុតិធម៌ អត់ មាន ទេ អត់ ដែល មាន ដំណោះ ស្រាយ ទេ មាន តែ ស្រែក ឲ្យ យើង ស្ដី ឲ្យ យើង ថា ឲ្យ យើង គ្រប់ បែប នេះ ហើយ គឺ ខ្ញុំ នៅ ក្នុង ប្រទេស កម្ពុជា ដើរ ត ស៊ូ ដើរ ដាក់ ញាក់ ពើ នៅ សហគមន៍ ខ្ញុំ ទៅ ដាក់ ញាក់ ចង់ ជួប សខេង អត់ ដែល បាន ជួប ទេ សខេង ទៅ ជួប កូន ចៅ សខេង chênh mà on ra cũng xài đặt phân ly đặt cầm răng mà ao dương tay một cái zoom hạt tay gì ly hai cái dương ca chư chặt đại sa miên mê đặt nuông đặt cá sọc mày đặt cầm răng chặt tròn quay ô cầm riem cướp ốp sạc thằng ta ắt tai miên tê tầm đọt xài nơi khăn nông bát tê Campuchia ក្រសួង យុតិធម៌ គ្មាន ដំណោះ ស្រាយ ជួយ ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ ដែរ ទូ ទាំង ប្រទេស ក្រសួង មហា ផ្ទៃ ដូច ដែរ ក្រសួង យុតិធម៌ ដូច គ្នា យើង ទៅ ចង់ ជួប ណាត់ យើង ឯ ណាត់ យើង ឯ នោះ ភូត កុហក យើង គ្រប់ សាប
នេះហើយគឺមានមេដឹកនាំបដិការនៅប្រទេសកម្ពុជាទុកនេះដាក់ផ្នែកប្រឡាក់សិទ្ធិជាតិសិនឡាខ្ញុំសូមថាបងទីចំណុចដែលបងថាគេអត់ដោះស្រាយនៅពេលគេប្រើពាក្យសម្ដីពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងគេថាមិនទុកឲ្យប្រជាពលរដ្ឋណាដាច់បាយហើយនឹងហ៊ុនសែនគេបានថាមន្ត្រីជាខ្ញុំបំរើពលរដ្ឋឥឡូវបងថាអញ្ចឹង រឿងទាំងអស់នេះបងយល់យ៉ាងម៉េចដែរគេថាមន្ត្រីជាខ្ញុំបំរើពលរដ្ឋហ្នឹងមន្ត្រីធ្វើខ្ញុំប្រជាពលរដ្ឋទេមន្ត្រីនេះពីភាគខែប្រជាពលរដ្ឋមិនដែរបំរើប្រជាពលរដ្ឋទេមានតែវាយមានតែសំពងមានតែបាញ់សម្លាប់ឥឡូវអញ្ចឹងទេសុំកាត់បន្តិចព្រោះបងប្អូនមកដល់ប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យហើយបងប្រៀបធៀបមើល មន្ត្រីនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងមន្ត្រីស្រុកខ្មែរដែលថានៅនេះគេមុនបោះឆ្នោតគេដើរតាមផ្ទះដូចគ្នាឲ្យប្រជាជនបោះឆ្នោតរបស់អីចឹងណាមន្ត្រីគេតំណាងរាស្ត្រឬតាមក្រុងតាមអីហ្នឹងនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងប្រទេសដែលយើងរស់នៅប្រទេសសេរីនេះយើងប្រៀបធៀបដែលគេនិយាយមុនបោះឆ្នោតគេថាបើសិនតែគេជាប់ឆ្នោតគេបំរើរាស្ត្រហើយយើងប្រៀបធៀបនៅស្រុកខ្មែរគូវាយនិយាយពាក្យហ្នឹងដែរតើប្រៀបធៀបមើលតើយ៉ាង
ọt miên bà lý mùi bà chìa bà rốt đã bóch nào đại tam xùm rùa ọt đôi nơi sọc khám hai bà lý tam bà thiên phôn bà thiên krom tao chăm bọc đây hai cô chú mua nè nà tao bóch nào ao bì nà bóch nào đòi bì nà bử xâm ọt bóch nào đòi cả nà bà bà chìa chôn tế nè ai chăm tao tiết vĩnh xùa tiền xuân ai bóch nào đòi nà mà mơ bà tê ô xà lì khi nhóm tờ ngay bóch nào ngày môn nè lục tròn nó có thọt thì mới khổng lục tròn này tròn chiếc ô xà lì nó quật cho chú mua từ sản áng đi ô xà lì không có khen bóch nào giờ rây nâng dứt thoai ắt miên bà lì mùi ắt miên nít thầy miên là bà chiếc bà rớt đây là bà tê ô xà lì bóch nào khi nhóm bà mơ chắc ai mùi tiết tam phê là cái bọc nào thôi miên của ly miên mê khung sự cắt nó cái tam và chi chốn nó từ xua ở đây bọc nào ơi nè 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 đây bây giờ sọc mai dân thích ổn và xong bằng to ô giờ ly đi nhầm hoa con tập bẩm buôn khai bẩm bán tháng ngày đi hát đai miên của ly na kê mà xua và chia bọc bằng năm tiết đi cô ắt miên của chia na ta khen của ly em mà nè gọi mình hát đi mình tôi sọc mai đấy sọc mai dân của bọc nào chả mưa khi mà tô này nào để đi nào để đi sớm xua tiệt dương dây bị bắt nào ai cả nặng bạn na muối biết đắng biết rò rường nè biết sầm lót biết cầm hải khớp bẹt nơi có thể cầm gì tại sao đi hai cứ mê đắng non hôn sen là ngon khăn lại tranh nào là hot tập ba cầm riêng và chia bộ rót tam tia ai tập bắt nào ai bên đẹp em mơn rồng muối chơi mà cả chọc khi nhóm mà con cầm bia chân chân thơ này mẹ chân chăm con bay nè tăng bị ôn nhưng mà bốc nhóm kia cho lạc chào mình đai ban mình nói cái mùi co là mùi crop của ai miên này nhóm bạc cái tay cái bộ cái này chi chôn này đẹp kiến con thâu mà dồn co ai làm đó thằng mặt na mùi đông mẹ chân có tha mặt áo quát của hay cho áo kê này áo tư quật chôn cái bắt tới sạch nhất lên tí sập cái chọt mai nhầm cái chọt mai nhầm thà đi là mai nhầm sợ chút nhầm chư khăn mà nè mai nhầm có ở trong bàn tay bàn tay có thêm nhạc ọt ọt men tặng lịch bàn tay mai nhầm có thêm chân á quật khăn phải có chôn cái bàn tay á quật được sạch nhầm một tình vật cái chọt quật rụt sập à nhầm chư nhóm con cầm tiền vật tọt luôn bà trong chơi bà bàn thì chơi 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 bông ôn được bóc nên nó bật tay cam được kìa dương bút đây khi nó sâu làm đầm bay plap đó là bóp tay ca cô mà đi mặt đây lại chìm khi nhóm đo tin đi ha mà mưa sốc và tay ô giờ đi đam chơi á ắt miên mặt mà đáng này sắc đam chơi được không tay sốc thay máy đừng lê ọc đó xua tới cháu nè đi cháu nè nấu
bờ hôn sen mình chia không biết là ốc nha na sầm ram na bị cắt tiệt đam chứ đâu ốc hiết đi bàn tay đây xa ơi bùa ốc nha ta cắt nó cái bàn lôi đo hôn sen này hôn sen thơ giác sọc xong xong cắt bọn thích cho bà nơi cái này dương bật chạy ở cho bà hà phù sọc na cô miền chơi miền ấy hơi chơi nâng tầm rời ca phước tiệt thư xong rồi ấy tầm ơ chẳng tại bà tê kia nấy cứ đôi ta kia muốn là cái cáp kia cầm rôn tha cái cáp pram hạch ta rồi đọc hạch ta chẳng ta ưu thì hó cái đám đọc mà phê hạch ta tốc sần cái đám tốc cô đã ếp xên cái lại nà đây tầm đấy nó cái đám hói bán cái chạp đám cặp cặp hói bán cái đám mà nâng bà to mồm đó phê rồi tới bán cái cặp nâng bà to tại không ai dưới cứ cặp hói vô đây lũ ơi ơi chuẩn chết chân nâng chút chết luôn tại bà đó anh miên à phải rạ làng với nhận miên đám đọc làng với thế cứ cặp hói ở đây nơi tế hói viên lũ đây nâng tầm bà đó vừa sau cái đâm cái cặp cái đâm cái cặp cái đâm chẳng hạn á của đâm chưa sau cái vì cầm ro miên đâm chưa thò mình chết á cứ cái đâm bà xong ở con trần lúc ổn bà đâm chưa nơi tế ô xử lý nó nhầm á nhầm ban su nè nơi tế ô xử lý đấy á đây đây nó nghe đâm chưa pin được á mà chắc đấy cặp bắt bàn này muốn cắt mặt đâm xong cắt mặt đâm xong cho mặt bờ dương hiên cắt dương chọt cục nè mặt đôi sọc mai thì sọc mai cắt hấp dọc đây luôn ôi dùn tiệt mai dùn rộng tục tập này đôi phân tầm mái ra khi dẹp ấy cắt cắt tới cho con chơi tao đàm bình năm ấy đó mình nghe bán thông mẹ mình nghe bán thông đi kỳ thà giờ tới phải chia bọt chê thang bếp tao hổ con chơi đàm tử đàm tử uốt mai tu tiên bật tên nó thà không trong cắt bong cả lại nâng đài cắt bong cả lại nhà bẹp quan đang sầm nô ban trao tận đòn lương pri chư đòn sầm bát thom chiết đình chẳng hát trong trao phật thay thà ông anh mơ khơi tứ bẹp quan đường rương pan ca đại kinh như vậy ông pi pan ca co pram ca pi bẩm bơm mẹ ra khi tham mà đọc sầm kêu cam của chiết ở rồi phát pi là bọc lại tu sa hơi tận tâm đường nắng việt miên chậm nói bẹp quan đường rương pri chư nó dựng đăng thà cầm rung cái cặp pri chư bật tay cam bị kia nó tăng pi cầu thay của bên mẹ ra nó ngon lên đây tăng bị cái châu chiên biển bà cái châu chiên biển bà đúng rồi cái capri nó cũng oi thà cho nó trong nó tôi đấy cái thà cũng oi khăng ruộng nâu nồng nồng đinh cũng oi khmai cả hòm khmai ấy ruộng nâu nồng pri nồng chẳng hết bằng cái capri chẳng bao dung tôi tam ở lâu ní cái cầm tích ở pri chơi bờ tây cam bờ chia đây cái con tra là hút đo cao sắp cũng buôn sang năm ấy tầng oi nồng thời vì ai chụp pan ca co pram tăng thì năng mà là hôm mà đo phát cho bón chứ mà rồi ba à thằng nô đại lục ổn đã năng nhâm xong chơi buộc nhâm thọ thời ca không năng của ổn quạt mặt bàn mi nhảy của quạt mặt bàn là thời ca không thành công năng đấy của nhâm thời ca không cần đáp bạc chi chun nhâm ai đắng của nhâm nè chỉnh chun co pram chun ấy từ một vùng một của chấm non năng bà năm bài chieng bà đối với nãy nhâm đang hơi chọn bộ sai nãy cứ mình thả chết đăng ấy mà rồi rồi còn ta nhóm việc chọn cắt không phổ biến nó chặt đây thì mà đòn chẳng ở vậy đặt trong đăng nhóm giấy cà phết thầm rạp ao côn khumui chầm đòn cởi nó quạt đăng cầm ao thả nhẹ đam mà đăng lao này dây tới xua chầm lao ấy tương tới vì chọn cổ đá á na côn khumui đã sập bán quạt bà bị chà nè bà hỏi chờ muốn đăng lao thằng luôn nó nhóm chọn lực cho pì mình quạt bàn lực pì cái nắp bạc chi chôn ở ôn say sập hà quạt bàn lực pì cái nắp bạc chi chôn nhóm thả cái nắp bạc chi chôn cả lòng máu việc đặt non bật thế vì là việc của mình đấy cứ đại cá vì sợ một cái bị bọc cua mà nẹt tơ mà nẹt đôi thà ưu thế ho khi nhom mà chịu bọc cua mua thôi ca không đi ca cả nạp bạc chi chôn trắng môn nằng láng quan sát môn nằng ao tu là tiêu vay mỗi việc sợ bị bỏ quạt chứ là lo nó hại bởi dương miên bẹp quan bong phôn nơi bật thế sợi nơi ấy nó cứ việc mình ao láng quan sát thì cứ sạ mũi cứ ngọn nằng sạ mũi mà chịu vật nằng tơ chẳng hạn là bong phôn hỏi việc tam lan chụp gì đấy bờ sân này dương miên sai ấy đôi chả lâu vì chân năm bài chiêng nhom dễ tại chân năm bài chiêng mà đó bài cho bón đấy khu viên nơi tại đôi chân này để biệt bộ đặc nhóm bom ôn mơ tới khăn ông và tê cam chia bài cho bón cả nạp phạm chi chuẩn bờ vì trong chơi rơi cho mình tây đi cá bờ dương chuột chiếc xe cả nạp phạm trang được chuột không xài dương nơi cao bờ tê nơi ấy viêm não cho thơ ca ruột thì chỉ đó nó dương mơ tới cơn chẳng chẳng ngã ca đặc nhóm vì chân năm bài chiêng vì trận buồn máu nó cứ viên nơi đã đá để viên bên cai prai thì bom phồn chẳng hay dương mơ từ ngõ khnhi cả lấy tới côn khôn mơ từ ngõ khnhi hơi chẳng lấy chầm non pu chầm non ôm đà thua ca không đi ca nắng u đăng cho ba thà ca đăng mò mò kế kia chậm rãnh mà nuốt na bơi dương phụ sợi dương phụ hàng cả nắp bạc trang dương nơi cao bờ tây cái đây nơi không bờ tây cái đấy cứ mà nơi nam đăng phổ quát cho ba giang mấy cái đó ao ta
khi vậy thà sna hai chiếc mà mắt cứ dương ao châu thời chẳng ấy việc nghi sro nâng cuộn nâng bọt lòng máu cứ bọt tăng pi à cái nắp bạc phun bay cái nắp bạc ấy nâng máu châu tới sao mà nuốt bọt kê bạc cọp kê bạc châu mà nuốt kê tử chẳng hai ban dương phơi cái nắp bạc bạc trắng dương vì ăn cái nắp bụng kê cô mình đi kê thưa kê cá kê mọt trận này bụng dương bạc trắng ao tận nam miền lôi nà na uất hạ che đăng bay vòn ấy nâng cứ bạc châu lại bạc châu tới đăng tham mà nuốt nâng máu pi bạc phun na để anh ấy ti đại sủng khăn một phật mà ở nhầm trăng chơi nâng sủng nuốt cọp rám phan ca đôi giờ lục ôn bị sát lục bạch thiên ôn bị sát nó còn lược láng thà phan ca co pram đấy cứ cầm tịch prey cháo cứ chỉ câu ca kia cho bác luôn nè bà cô khi nhầm nơi không đăng cứ đăng kia thà cặp prey ở to là ó cặp prey ở ó từ đó tua đàn thầy ở miền ở sao đấy cứ đã bay cùng ở khăng nơi tiện nó cứ tâm trời nè bà cứ phù hợp vật sát không ai dơ nét đại to su chậm non muôn muôn máu đôn ta dương to su máu cứ ao ta dương trăng phạc đô rư trăng ca phía tật đấy chắc chắc và mô tiên của bất tiên và thao rút trôi bây to su thằng ọc nè dương mơ bảo vật xa dương mau chẳng nếu dương ảnh miền đại rút trên cao sọc tê chẳng hơi dương việc đăng thạc mai dương to su chứ nè vì dương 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 đây dương ảnh bàn ấy nâng vì châu phụng đại dương ảnh bàn rồi xa mai dương việc quân hông bây chăm sầm lập dương chăm ấy vì chăng tư có lo máu bảo vật xa dương chẳng mai dương khăn đại xa bàn bây nâng chứ đọc cao tại đó bây giờ mai viên ấy cứ vua này thiệp trong ao của à căn nằm này trong thằng ấy nó cứ việc đằng thằng ó đằng ó chân việc đặt hàng ca máu ao là bò à hôn sai nó cứ cặp prey đằng ó pì pì tì nam bên prey cầm tích chào việc tục tần nó chi chi khang và tê viết đây mới chi đan thay mới cặp lần ở linh ngao tay mỏng pì dương mới tới hàng ca nó cứ việc cặp à à cái thằng à hàng ca từ hàng lách nó cứ cặp ở liền mỏng admin prey tê tê bị đám còn là khi cho tới prey pì cả lạnh trong ca pì thua phụ pì bữa thà bắt đầu bóng cho tới à play bay lên bay ấy nó play rất là ngựa lang miền khơi thay ấy nó bóng phổn cả là cho năm bay chiếc á nhầm cho tới bà chẳng hay là lấy việt liệt hay à đương phan ca cái cặp play nó là mày bạn cả nạp pháp chi chuẩn đại việt tự tu phan ca bị duôn nào và giờ đương phan ca co pram nó cứ là bị vô mà nó tìm mối tự ao chuẩn min ao bị ca đại bị ca chưa phong hay bởi vậy tới duôn về sầm rập ao po rạt dương đại miền cầm lang cầm hay dục chuẩn rư mà nó đại miền cầm lang pin bay à sai cho hà cho nó cứ ra đại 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 thà khai thể hiện khai chỉ chặt thể hiện khai ấy chẳng tới cái khu sa tha cùng ao ấy bữa này ai ta có rắm rồi dập bên tập bay khai ai mà theo bàn bữa đưa thể hiện cái ta chặt thể hiện tới một phú mới đó chẳng có rắm chẳng thấy bộ đại ta có rắm nè na smart chất smart tới nè na miên lưới bữa trong chua co chẳng tới cái do lưới từ chua nè xây mua tiết kho chẳng tới nè đang tranh chuyển nuôi tới tại chua co đấy nè đấy nè ta có rắm đang tại nè chua co nè từ tua lưới nó tại nè đại kỳ nơi tiệm bán cứ chua co đấy nó bông bông à chấm nón đằng chẳng hay bà từ chọc co pram hết co tập lập mà tiệm bên tới bàn nơi chụp chung một phun cồn bà thà dương từ hiến dương từ hay anh nắng bia chấm nón nắng kỳ phan ca kỳ chẳng kỳ rồi nè mặt chân tay cầm rom nè mặt chân á cứ đào chặt vô tạm rong sợi gom được cô được cái bài của nhóm nè bà chôn con to nhóm nơi vô tập phun phía chẳng hay nhóm nè bà chôn tới thì còn là cái chặt bàn vô mà đạm tì sóc cái dân tới nhóm đấy nè chôn tới thì còn là chôn tới thì bà chúng ta đo cô đã tới khi nhóm màu vinh màu chẳng từ đã cô đã na đã cô đã nơi chuyện nơi bài lên họ nơi nơi hàng bạch bông họ nơi hàng xiêm riệp nơi bên đất prang nơi ấy chẳng từ cả lạnh trong ca lấy chẳng từ anh đang tạm chặt đất bon prey cứ từ ao cắt cà prey rồi mui ao đào chọn mìn thà được duôn trong từ vài chục rộp na mui cứ ao tham ai dưng đào từ mà cắt prey nó tới mình chọn mìn mà vốn đặt ca chơi ca đây nó slap nó cứ cuộn đá khai cái chặt chồi bầm ra còn toàn năng cứ tới cứ phụ năng phiền chờ sập hồi tới năng ăn miên đây hốt đi thì giờ tới năng áo tầng răng mũi cả má mũi đây tập năng này phụ co prám á ăn miên đây cả bên năng này bông bồn miên là cả bật thay năng cả má mũi cho cái năng này tới năng miên bay hốt rồi ót năng chia rương thom ra tới trong ban mà nè tới tập bay khai màu vinh qua phu cả bao bao thông thông được phu hơi giờ khôn tranh kêu kêu là hết đó nè ăn miên ấy đi cứ cái giờ tới sầm lấp tại mà đòn bà chúng nói năng bà ở con chân chúng nói năng nhầm chao tập năng bà bạn con trai mong pi chẳng ngay đại bàn bẹp pon đường đường bàn cho lòng cắt hay miệt bạt bị sao tầng ở ni tu sinh kỳ chôn chôn rùm chết tầng ở ni ấy sa san ở sấp bay ngọn bọn bàn riệp ni riệp rọp ni chỉ cà bớt na bọn ông tầng ở ni đại tẹt to đường đường trong bẩm bạt bụng sạc mai bờ dương cần lấy khơi đường bẹp pon đường bọn bàn riệp rọp ni ở lòng khom na bay sang bẩm bay khai bay khai mai lập sự thật đại bụng hơi khi đồng phai như riêng Trumpel mẹ cả ra mở đọc mà sống cổ Campuchia ở rút phát biệt bọc lại bụi xa tại bởi dương cái lấy khuyên tổng vư để cao lao đối bóng bàn đi bọc ní chỉ cao bất ná khi chọn bầm bạc bụi xa khám ai đầm bây giờ tập đầy anh đang đại dương khuyên chút bác thằng ọc nhỉ
ែឥឡូវនេះពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងយើងឃើញថារហូតដល់គេថាមករំដោះមកសង្គ្រោះនេះយើងទៅមិនឆ្ងាយទេព្រោះគណៈបកប្រជាជនទំរំលឹកខួបហើយអញ្ចឹងគណៈបកនឹងចេញពីយួនពិតប្រកបនៅឆ្នាំ1951នឹងយើងដឹងទាំងអស់គ្នាបងប្អូនអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងរហូតដល់ថាមកសង្គ្រោះមករំដោះនេះវាយើងដឹងថាវាឲ្យរស់ឡើងវិញហើយចាំឲ្យរស់ឡើងវិញតាំងពីការកសាងសាសនាការកសាងស្អីទាំងអស់នោះវត្តអារាមអីទាំងអស់នោះវាពាក់ព័ន្ធនឹងវប្បធម៌អរិយធម៌តែថ្មីថ្មីនេះយើងឃើញថាដូចនៅកម្ពុជាក្រោមដូចនិយាយដដែលថាពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងប្រធានបទយើងសាសនាហ្នឹងកម្ពុជាក្រោមក៏សាសនាព្រះពុទ្ធកម្ពុជាកណ្ដាលក៏សាសនាព្រះពុទ្ធតែផ្ទុយទៅវិញនៅកម្ពុជាក្រោមដែលយើងដឹងថាមានការលំបាកណាស់ដែលក្រោយឆ្នាំ1949ហ្នឹងថ្ងៃ4មិថុនាឆ្នាំ1949ហ្នឹងបារាំងបានកាត់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមនោះបើយើងនិយាយប្រវត្តិសាស្ត្របន្តិចទៅវាថាគ្រប់អាណានិគមទាំងអស់នៅលើពិភពលោកគេមិនដែលលេបទាំងរស់ដូចយួនលេបទាំងរស់ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមអញ្ចឹងទេបងប្អូនហេតុអីបងខ្ញុំថាលេបទាំងរស់ពីព្រោះយួនបំបត្តិភាសាឲ្យរៀននេះគឺលេបទាំងរស់តែម្ដងព្រោះខ្ញុំបានពាក់ព័ន្ធនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រក្នុងពិភពលោកមានក្រមអាណានិគមគេគ្រប់គ្រងដែរគេមិនដែលធ្វើដូចយួនអញ្ចឹងទេគេគ្រប់គ្រងតារដ្ឋបាលហើយនឹងពាក់ព័ន្ធនឹងសេដ្ឋកិច្ចដោះដូរគ្នាទៅវិញទៅមកគេមិនបំបត្តិភាសាទេតែបំបត្តិភាសាហើយគឺលេបទាំងរស់ហើយអញ្ចឹងបើយើងក៏លើកឃើញពាក់ព័ន្ធនឹងសាសនាបច្ចុប្បន្នឥឡូវនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងហើយនឹងកម្ពុជាក្រោមសាសនាតែមួយនេះហើយពាក្យសម្ដីដែលយួនបានប្រើពាក្យសម្ដីដូចថាបើយើងនិយាយបច្ចុប្បន្នថារឹសអើងពូជសាសន៍កថាបានថាអីកថាបានដែរព្រោះហៅជនជាតិខ្មែរយើងហៅថាអីជនជាតិអាខ្មៅណាអញ្ចឹងបើពាក់ព័ន្ធនឹងអន្តរជាតិអីទាំងអស់ហ្នឹងឥឡូវសម័យនេះគេមិនរឹសអើងពូជសាសន៍ទេអាបញ្ហារឿងពណ៌សម្បោរហ្នឹងគឺយើងដឹងទាំងអស់គ្នាហើយអញ្ចឹងយោងទៅតាមពាក្យសម្ដីដែលលោកមួយអង្គរបស់យួនដែលប្រើពាក្យសម្ដីអស់ទាំងនេះឥឡូវចូលដល់លោកមីងទៀតហើយសួរសំណួរនេះព្រោះគាត់ដឹងច្រើនបញ្ហាប្រវត្តិសាស្ត្រឆ្លងកាត់ច្រើនចំនួនអញ្ចឹងអាពាក្យសម្ដីអស់ទាំងហ្នឹងពាក់ព័ន្ធនឹងពុទ្ធសាសនាអីទាំងអស់យើងទាំងអស់គ្នាយើងគួរតែរួមគ្នាប្រាប់ពិភពលោកទៅលោកមីងបញ្ហាដែលកើតឡើងនេះអរគុណគួយសំណួរហ្នឹងល្អល្អមែនទែនខ្ញុំសពថ្ងៃណាខ្ញុំគិតរឿងសាសនាយើងនឹងគិតរឿងសាសនាហ្នឹងបើយើងក៏លេខខ្ញុំចង់និយាយបកតក្រោយបន្តិចចំនួន3ឆ្នាំ8ខែចំនួនបលៃពុទ្ធសាសន៍គេបំបត្តិព្រះសង្ឃយើងទាំងអស់គឺគេចាប់ព្រះសង្ឃផ្សឹកដើម្បីឲ្យធ្វើស្រែដើម្បីចិញ្ចឹមពួកចិនពួកយួនស្រែហើយគេយកវត្តអារាមហ្នឹងគេយកវត្តអារាមហ្នឹងទៅគេយកគោយកបីគេយកជ្រូកទៅចិញ្ចឹមក្នុងវត្តហ្នឹងហើយគេយកព្រះហ្នឹងទៅដាក់នៅវត្តស្ទឹងហ្នឹងគេធ្វើណានៅស្រុកខ្ញុំនៅអូស្លាវហើយគេយកព្រះហ្នឹងគេដាក់ដងសន្ទូចមួយគេធ្វើដូចឲ្យព្រះហ្នឹងអង្គុយស្ទូចត្រីនៅវត្តស្ទឹងចឹងខ្ញុំឃើញហើយណាក្មួយខ្ញុំសែនមហាឈឺចាប់អញ្ចឹងត្រឡប់មកវិញសពថ្ងៃដែលគេជន់ឈ្លីបំបត្តិសាសនាយើងដែលគេយកបង្កើតសាសនាយើងពីដើមមកបក្មួយយើងធ្វើបុណ្យចូលបច្ច័យក្នុងវត្តយើងកសាងព្រះហៀកសាងកុដិកសាងសាលារៀនដើម្បីកូនខ្មែរណាដែលគាត់អត់មានជីវភាពសមរម្យគាត់អត់មានលុយដើម្បីឲ្យកូនរៀនគាត់យកកូនគាត់ហ្នឹងទៅផ្ញើនៅវត្តគឺជាវត្តគឺក្រុមដែលពួកយើងដូចជាគ្រប់ពុទ្ធសាសនារបស់យើងណាគឺជួយធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីជួយប្រជារាស្ត្រជួយប្រជាជនខ្មែរហើយប្រសង់ដែលនៅក្នុងវត្តក៏លោកប្រឹងប្រែងលោកកសាងហើយលុយកាក់គឺសង្គ្រេតវត្តជាអ្នកកាន់កាប់ជាមួយនឹងអាចារ្យវត្តហើយអាចារ្យវត្តស្រុកយើងពីដើមអត់មានអាចារ្យបលឹមដូចស្រុកថ្ងៃអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំឆ្ងល់ថាតែគេបញ្ចោគេចេញមកនេះគេបង្កើតវត្តនេះវត្តវាច្រើនមហាសានច្រើនវត្ត
cất ta buôn pon vắt bắt tay thay dương thập thay nhá miền buôn pon vắt kiểu buôn mờ vắt ấy kiểu phải bắt này hay đại vắt thập thay nữa cái miền cái nạ cầm cả để cầm rồi hay để vắt bị đam để sát na dương ăn miền cái nạ cầm cả na tổ cầm lấy thế ban lấy cái co sang vắt ban lấy cái cục cuồng nấu không và sợ chân vật mùi mùi mà cái thơ bắn cả thân đòi bắn ca cả đòi cứ dân xa một kì khá tam khung sọc mà chân vật mùi mùi cái dân chui đặt chui đo vật dân bởi bộ vật bột sát na dân bởi đau ôi là ôi luôn tì bừng luôn ôi chè chui ở nắp ở xô nè cây cro ôi chè cầm ôi lùi phần kê cầm ôi lùi tập dùm mặt kê cầm ôi kênh bởi vanh cứ bổn Phật sát na dương bổn đạo ở đằng côn miệt đa bảy đa hay đằng chui đo chia chuẩn này cây cờ bị bóp ra sáng búa cái này nó không xong cắt lùng mình thì su bật than thà bờ dương miên vuốt ở ram miên bị chia bồ rót ở rùm kia hay căn sát na tại mùi giống này miên đây thà cam bị chia cống có miên vuốt đôi dương đài mình chăng lùng mình nhỉ dạ cảm thấy cái trống có miền vọt dương có miền vọt chẳng nói này lúc mình có ao miền ca rụm rụm khi bài mạch đấy bảo dương cả lấy khương thật sát na đó ở cốt thể mùi không nhom sơn học thằng ấy vọt nấu cam thì dương cào mà cắt nấu cắt nấu khi bài mạch giờ rồi chẳng nói rụm mùi dương ăn miền ấy cào pì bảo dương chẳng ao dương mờ ở lâu chầm chẳng chầm mạch nó nhom chẳng dây tàu và tây duân đại mùi mình phải sang thái dương việt đi là khmer dương tha à ấy à thành kiệt khmer nè chậm nách này hai cái này về mời người hai đại vi đại khmer dương nâu tự đại bảo vệ nè cái đại khmer mình phải sang mình xong bây giờ sao sao về mời liền vật bậc cao mình bàn bàn tay khmer nè khmer cầm bịch cao nhưng xong giờ sao bằng ôn khmer cầm bịch cao cắt ớt lấy chứ tôi bay yun về thuê giang na có quạt đầu prang prang có to su có tha sầm lấp từ bông á cứ cái ơi và xong nó cái ơi không mấy nhá bùa chưa và xong cái sầm lấp và xong cho bạn này ta cái chân nằm lê và bớt sạch này giờ là hốt mà sao ngay á hôm mai cam buổi chiều cào mà quạt đầu tại prang prang quạt đầu tại không tôi bay yun về thuê ba giang na có quạt đầu tại prang prang đầm bay có sang đời xa dương miên và bất giả sát nà đời dương miên và bất thơ ở đây thơ khám ai đi hơi đời khám ai dương chế rụp rùm chế sẵn lành khá nì sắp tháng ấy đôi chung này dây chẳng bờ sân chế khám ai dương cục vật ở ram chẳng dương cũng ôi thơ tổ tám rồi bỏ kê đại kê bông tệ bông quân lạ tì vật ở ram dương bị đám á tì vật ở làm cứ dân tổ chụp chung khía nộp về tham ai dân cứ được quan nè ca nghe dân ở đây miền tây sầm lạnh kì dân chung khía nô nương vật ở làm này dây bị phe xa khía riêng là vô bài cái này cách ca ấy cái đó dân tàu chung khía nô không vật dân dân nương cái nương là gì tại sập thay nè việc bật nhận thơ vô bài mà ao chung không vật chẳng mai dương bằng phong dương và xong cái đôi cả ho cả đôi để nó vặt mà cả vặt sập thay trâu tài dương chui nia đầm bay tụt ôi ban sát na dương nô rung rừng dương tao tự chui nia dương tao tự rung nia sập thay cầm ôi cái miên thơ bắn hơi nè cái miên cái nạ ca mà ca cái thơ bắn sập thay thơ bắn đầm bay kênh và vành lui yộc lui thơ ba bà sông bà tam nhầm mơ đó sắp ngay nhá nè thơ bắn bà sông vật nà để thơ bắn kì kê chạy đùm lên tàu ôi lộn tích nà phía chân kì kê kênh vào vành mọc đặc hồng nông hợp bào bọc kê kê nè bọc nạ ca mạc ca kê kì miền nạ ca mạc ca kê nạ ca mạc ca kè chào à đinh nè à cha kè chào dân bị đau ở miền thơ chân nè chân bà bên sắp ngay bà dân chân ở miền vật dân ôi miền ở đây người thao tha vật chia sát na và bật để bên bắt đầu ở dương phơi lò vật na
đại bậc căn bậc phụ vật na đại bậc sang mình kết ở bề diệt dân cho rùm khnề cẩm tâu thơ bân là vật nó vật na đại chui diệt vật na đại căn bậc Phật sanh na bậc bậc cận dân nô lệ dân được à dân trâu mền thà ta bậc sang vật na muối đại chia bậc sang bất vật na muối đại bậc sang khai khai dân mơ đắng sắp khai dân mơ đắng cả dân mơ đắng vật khai khai xong khai khai xong đăng tuân một phần mạc ra nó mình mến chìa vật mình mến chìa bộ phút sạc sạc dân thế mình mến bộ phút sạc sạc bộ khám ai thế bộ phút sạc sạc khám ai cứ dân ở bộ khuôn ai chùi khuôn ai chùi khỉ chùi bóng bồn chùi đâm bay tục đâm bay vập thò khăm ai dưng cứ bập bênh này khăm ai dưng đó chẳng sắp thay yun sắp thay về bật một sát na dưng việc khai na cứ đứng sát na khăm ai sát na khăm ai bật đau ơi mình nuốt phơi là ở sang sal pram ở thua tiền thua sần ta sắp thay nè yêu mà sắp thay nè yun nó việc khai na đứng ao thùng chẳng hai ai yun đại à vật à lâu yun đại việc điều thai dưng chia để chia sắc màu thế nhé dân á và Phật sát na dân á mình đại mẹ nghe mơ nghe là nào ní hơi đại đại sa này nè đại sa tài dân sọc thằng ngày này đặt nằm sọc thằng ngày này thưa ơi kê điều sát na phong mơ nghe chuẩn chết luôn ai phong điều phụ dân sọc ta ác màu hay cho chuẩn chết về đại ác so đó nghe ác so đó nghe sắp sai bỏ đăng tha chân chết cái ác mau nưng sát na kê hai ai chân mình tục ơi sát na kê và Phật sát na kê men ở rừng rừng hai ai bàn chỉ khôn ai kê căn sát na kê chọn bàn sát na kê hai ai khôn ai chọn của bát sát na kê chọn hôm ai dưng á bằng ôn hôm ai từng ở dưng bỏ sân chỉ dưng mình sọc khnề dưng mình vô khu ban một kịch mình men thơ bún á, Phật sát na dương mình men bắt đầu thả thơ bún năng lần tổ tham su tổ tham bát nè, dương đại khơi tham su dương đại khơi tham bát nè, tham su tổ lời chật thò chật sấp bờ, chật chui chạy dùm lê, hôm nay dương bị đau mất sờ lạnh kia nè, bàn ấy dương chạy dùm lê kia, tại sao mai nè, sợ anh ác bà nằng, tận đau kia rồi. Nhi cứ mình men vật đại bậc ca mình men vật đầm bầy sát na thế cứ bậc ca vật kê của vành yộc sát na tổ chuẩn trì nâng chừng là bỏ phần sai này chân nhầm sâu một piêu nếu đó bỏ phần tham ái thằng ở bởi dương sẽ lanh sát na vật na đại mình có rộp dương nằm kia chỗ đùm cầm tâu thơ bân nó vật nụ cầm thơ bân chú mùi bà sang nụ ba bà sang bất sát na bất cứ chui tham ai chui nai nằm chui đầm răng lâu lấy xem xong chấm đẹp bằng bồn côn khmui côn tham ai hai ta khmui cần khơi thả tao sập ngay kết bậc cao vật miền vật đá nấu sọc tham ai nó miền vật đá đại đại vật bật bậc cao đại vật để sát na dương bật bọt đấy, cứ sắp tại bọt bật chảo, chẳng ta dương tục ao dùng cung nắng ấy, nè đắc nam nắng ấy, bấm plan tăng pi bọt thoa khăm ai sát na khăm ai, yun sắp ngay để nâu khăm ai nâu bật tay, để bấm ôn cam bật chia cầm, cầu về chẳng bấm bật, mà đắc khăm ai cả đàn, cầu về chẳng bấm bật đôi kia, ta khăm ai tao soi chẳng mạch. ทำไมเต่ารวมคณีทำไมเลยทำไมกรองทำไมกระดานยังรวมคณียังซ้ำมากี่คณีเยอะหรือยังใบบักคณีตกโอเคมึงยังนั่งคุยบางโอนจานนะให้คุณเจ้าหนุ่มมีจุดง่ายบานเบาสายก็บอกสบายปัญหาเรื่องการรวมคนช่วงจังหวัดไทยมันได้เปรียบตอนจำนวนนี้
bởi dương cái lễ trên sát na và cái ngày mối vì nên là hỗn đau lâu chạy tuần hỗn đau phải tiền đi tiết đó đại dương đăng tập học như thằng cái lại và cốt cao cái lại ấy ná nó trong dương tập tam cái lại đầm bay rẽ xa qua bờ thua ở đây thua là bờ cốt sát na nấy trong cái châu rùm trong bằng hai nhóm ti ba nhà hà rương vẽ quan là cùng ao mưa nghi ở vây đây mà nút cổ rút tặng ốc như cổ rút sạc nà tặng ốc là hộ dưỡng đăng hơi thàm nâu lưu phục lúc nguyên sạc nà bấy để chịp lâu cao phân thống sạc nà bởi quốc sạc nà Christian sạc nà Islam, Musulman sạc nà Chàm chẳng nông liên quân chỉ khám ai để can sạc nà bởi quốc trong sông ôi bọc ôn tặng sạc nà bởi quốc tặng ốc cả lấy mưu cam phụ chí cáo kì chạp rạp lúc ấy tặng ốc nâng chẳng cái này như xong rồi bọc ông ta sẵn nào bọc tập ông mẹ ta cái này mới hơi rụt rùm kia chui rụm đó ở với đây chỉ cao tất hay là ta tập ông mẹ bọc phải từ lưu chấm nói vẹp phôn này thì mơ nghi khám mại bọn đang hơi thả cao mơ nghi khám mại dương tập ông mẹ lý dương bật tu tâu khám mê nhà lâu chẳng đoán khói có ách bật tu bàn đấy vì phố ở với tập ông đại cao láng đầu ta dương đăng tha cha cha của non muốn đại chiến đã đắc nuông này đại phu ở cái tư chiết rùm tàu đại phu ở sát na của qua thọ đấy thọ lẽ cho họ đo cầm rắt là họ đo kỳ mưu như ní cứ mình mới đòi xa dương của non trâu thì chúng tôi đòi xa mà lúc khi lại đắc nuông thì của non muốn đại của non mình chúng không ai còn đây các con là rương sát na ní bong say vô trong mạch đấy rương phải nhà hà cầm bị chia trong cầm chia cả đá này bởi vì cái lấy cái riêng sát na này chỉ mới như hôm nay các con đang bảo ra đời cái nhóm cổng tiêu niệm oi phần son cái một tên một kia một cặp kia mình mặt trong sông oi phần son nhẹ và lấp lang bay đập bay cùng ăn chân là chết luôn á mơ người sắc mai đại sa của song mọi ngày bị chia bớt cả rốt làm nước tập chặt lô than lô chín trắng nông quất cuông cả bị chia bớt đại dương bên tóc người ta hiên ngược cho la đầm bay dương ta bị chia bớt chia bớt đại thưa cho han tới bậc kiên bậc song này hơi thở tập song nên cam bị chia đại sa bậc song luôn miền mơ nghe chưa bớt nghe nghe từ son nơi bớt nghe son cam từ kia from nhưng hai son từ son từ son rất cam đang từ ao từ trang từ cây cam từ kia cam từ son ao từ kia bớt sờ lạnh con pro nghe từ son nghe mũi chừng mũi ba bọc chân con từ dây từ chân bê chân tay vuốt dây pi rước bắt một bàn tay nông cái cảm gì chẳng đại vuốt mui mui đại tư tha cái nắp bạn chi cho nó dơ cái gì ở bàn rồi dương hiện hạt vuốt vậy dương thơ ấy ở bàn đi hai cái cá thu chặt hút cái kia ngục ngôn mui cái nắp bạn chi cho ra ngay sáng rót thơ chả một bạn chẳng đầu tiên về liên làm lái bong chăn ra vớt đẹp miền chuẩn lệch nào phải biết dương đăng thà sát na thì tam tổ phụ tử sát na đại lục nông cho bập hệ thống mà dương khi ai chỉ được còn ta tư tưởng với những bờ dương triệt thiệp đường thì mỗi cam chỉ cáo thì thấy bạc thấy mừng gì mày dương bờ dương người thà ca mừng gì mới dương mình ai chỉ tua cho bàn thì dương đăng học nghề cho tổ phụ báo miền là cái bằng mạch đấy tổ phụ sát na là bạc bà mà chỗ bà thiệt là bọt sát na phùa mình hãy nâng phụ ổn xây gọi bàn bọ xa rai chờ nấy còn cái nhóm trong một thêm thà sát na bà chạy bón cứ vì xa phụ màn ai không ai dưỡng chưa lưu bà bọt sát na thế hơi thì mùi tí bí tiết cứ sát na nâng cứ ạ đăng tu nà tì luôn anh thà chia sát na xâm rạp bầm rơi ai bộ rõ tế cứ sát na sọc ngay cứ sát na bầm rơi ai bạp chi chuẩn chẳng hơi vì đá vót thò mà đá vót như là bóng ấy dương à thơ là bóng tay ai cháu chỉ chuẩn trên chỗ bán nè chết nhẹ ngay vừa đậm nào mau bị ná cứ ọt bài ọt tắc ấy cứ
tay để cho sna sài nực không vọt lục bạc là bong ao chân nịch ban bài ban tất sâm ra tay bì bì giúp ở dân tay nẹ mau bị sài tay vọt bài cho bọn đi cứ biết phơ là biết bì lá hay là bong bật chết chết chạ sáo cho ban tập phụ khnì việt tới được vọt nập nông pinh vọt nẹ miền tới cho ban chậm chiu ở nhà dân tới vọt tam sọc xé cô việt chạ là bong chạ đá phe chớ đến chấn vọt thằng ông nó cứ việt và cả sna ao ta lọ mơ tới tay sna thằng ông nú มันบานบ่มเราเอาโปรตีพิจารณ์ยังเมื่อแต่พิจารณ์คือโลกต่างอนุมันอาจเห็นในใจปีปฏิเชตยังเมื่อคืออยากใส่ต่างอันนี้คือเบอร์เรื่องปะปฏิชนคายประชุมคายไอ้มาดองมาดองลุยบานโดยจีนซ้อมโดยไอ้คือประชุมแต่เอาปะเอาไอ้จะช่วยแต่เห็นช่วยไอ้กลองเมาคือเดียอ่านจังจะลุยไอ้นั่นคือราเปรบานบนเตียนเมาคือรามูจำนวนจูนแต่ปะคือมันอาจยอมมาก่อสร้างวัดต่างอันนี้โดยแต่บานดอกจังกี่ยอดใบเตอร์เอาชุนปะจีชนดังใบกาเปลี่ยนนายจากอธิการจากไอจังเตอร์บ้านอันนั้นยังไม่เคยจะได้ยังยังไว้ได้จากกาปิดเอาจะได้ทำยังดังยังยังมันเอาหัวปีกาได้ยังดังเตอร์บ้านสมออกนั่งลูกโอนบ้านออกคนบ้านออกคนกลางบ้องปัญหาเปียกควันของศาสนาเราอาจจะเรียกเป็นกลุ่มพวกช่องเข้มจังบ้องสายจะตู้เต่าแต่มาลองท่าแล้วยังไปจะเลือกกาเมืองเยอะยังดังแต่ออกนี่ฮะดอกใบผมเอาคือเมื่อยืดสายยืดตัดออกเนี่ยตัดงานมุกตายยืดสู้สมโนครูนไอตัดออกเนี่ยท่าตายยืดเต้ากึศไอหมุนยืดดังท่าทานสู้ยืดเหมือนได้คืนยืดช่างบอกว่าตัดออกเนี่ยอันนั้นว่ายืดยืดจิตตุเตนะคนตายว่ายืดยืดยืดท่ากึศไอหมุนดำไปผมเอาคือเมื่อยืดยืดยืดดังตัดออกเนี่ยท่าโบระนะที่ตึกได้ได้ชีพที่จะไหลจุ่มโรคชีวิตมนุษย์ลงไปพบลูกตัดออกเนี่ยป้าสมกัดตะนังติจ้าสมกัดตะนังดูปอนทาทานสัวมันเมียนไอ้มันเมียนนั่งเบอร์ทนายยืนเนี่ยเฟื่อบอลยืนเนี่ยสลังจิตตึกได้ยับเป็นประกอบนะโดยปุ่ยยืนสอบให้ยืนมารู้ในประเทศโลกสไลประเทศได้กี่ชื่อเรือนเขายืนบานคืนจับบับคืนมารู้ดักน้อมสัตว์มารู้เมียนคนทอจังไอ้บ่อยยืนยัยเอาจอมทำบ่อยยืนพเนจรู้ยืนบาดเต็งต่อจิตคล้อยคือยืนจิตหนังไอ้ยืนคืนเนี่ยบานตัวมาทานสัวคือยังไอ้ประเทศนี้ยังมันได้ดักน้อมเลยแต่ขนมบึกยำใหญ่แต่ตัวคลุนยำไหมจังบัญญัติแต่บางคนฮะยื่นคำบ่มเราชิดเราสมองออกปิดตักได้เอาออกปิดจัดปิดคลามย่อจิตวิทยาบังเราจังคลอยเมาส์ยำก็มีน่ะนิสัยมีนวิสนาบานหมดเราประเทศนี้เตียงได้ยำเก่าเมาส์ได้เก่าแต่พลื้อแสมมาได้ดักจอลกว่าตึกสูงยังนะมาได้นักสมัยท่าบานหมดเราประเทศนี้เตะบ่าจังเราไปยื่นมาคืนประเทศเก๋ล้อสะอาดสมบัยแต่ดาวสระตึกมวดดาวบอกจอลสำรามแต่มาต้องก็คิดตามมือเยอะได้จังรู้เนื้อสัตว์ชีวิตมนุษย์ไทยทั้งนู้กรุบสุดสมาคเนดาวซาเหมือนท่านเนี่ยมีเนี่ยเพราะคืออัดดังเทเหมือนไตรดิชกาณาดาวคือเอาแต่โจรซาคืออัดดังท่านเนี่ยนะคมเนี่ยนะโตเทคือสุดสมาคเนจังไอ้บ้านคำทานดีให้จิตทานสู้ภายในรูปมาสมออกนั่งมาตามตามตามตามมาอยู่แต่ตามการมัดยึดในท่าไว้แต่ก่อนหนึ่งกิจกรรมนั่งคือเนี่ยดักงอมคือมีส่วนไหนดังเทตอนนั้นคือกิจกรรมปีเรื่องสมัยแต่สำรามเราเลยตักใดเกินแล้วก็กีรีบจอมไหนจังไม่ในถักกีกัดตักใดมุ่นมันจังบอกก่อนนะมันจังบอกกีกัดตักใดมุ่นเราชาติตักใดมุ่นนะฮะแต่รวมเอาการส่งส่งกับยิงติดใจตาเหินโตตามติดใจตายมเหม็นจังได้ปันไปยมยมเดียดในการนั่งจับงานเชียงเองบ้าบ้าบ้าส่งที่ส่งที่ยมสอบสายเมียนเมย์บอลไปทางเมียนแทนจับไปโป้งยมมั้งไปกอกันเขาจำคือจับจับเป็นงานกรมกูซาตะโพยมไปคือจับเหมือนเป็นดังจับจับใช้น้องไรบอกยังไอ้ใครเจอแบบบอกกลมอะไรไอ้พวกยมตะเล็กได้ไอ้พวกยมตะเล็กได้ยมชื่อจับปะยมนักเมงแกยมตะเล็กได้ปอพรำไปจับปองยมปองยมรถได้จากน้องไรยี่ยืนแบบว่าโกนกับเปรี้ยงเกย์จับเกย์จับบองบอกโกนน้องเต้โดยบองบองก่อนใหญ่มันฮะเนี่ยเบียนลุยเอาลุยเกย์เกย์จะจับบองยำนะเฮ้ยอะบองยำตะโรไตรเอาเกย์สาดเฮ้ยอะอันยังโคไปโยจัดเกย์จ้องไปจับเกย์จับเด็กกับน้องไตรระบาดนะนี่ให้กับการชื่อจับพวกยำจับเชียงนะเกย์เอายำตะเร็ดใดอะโกแผงแต่ใดจำชื่อจับนะจำปัดผมเพลิดบานนี่เรื่องปัดดามไม่เอาเบ่งบ่งสมชื่นสมชื่นยมจุลบัดเรื่องปัดดามหนึ่งเพลิดเอาเบ่งบ่ง
xong xong chân xong chân ngay bằng nhầm nào to su đặt bay ấy đặt bay chết nhầm hình nhóm ca chỉ cô nè ra nhóm ọt miên cất tha khuôn nhóm bàn bọc bà tế ốc xe lý tê chùm rẹp rẹp bông ô đọc ọc kê tha chùm bất nhóm cô nè ra khi nhóm mặt bàn thắc khi nhóm mặt score tắc tay ô xe lý của khi nhóm mặt tay score lao dọn hoa mà đồ này lớp tì mùi khi nhóm mặt tròn tắc tay ô xe lý đi nhóm sập bài chất khăn sập bài chất khăn miên đã ngay nạc nhóm một lệch bàn này miên kê tha khi nhóm một khi nhóm mong mặt miên sức tay sọc kê tê chứ bất nhóm cô nhạc ra mên nên cứ nhạc chui chiệt vật bằng ngọt kể yêu kê mây chứ vật cô nhạc ra cực ốp sạc chắc nhóm phong trăm bạp bông ôn nó có nọc tên cam như chông trăm mùi chứ vật bùm phlech ọt bà tê cứ chứ vật bằng nhóm cạp máu côn cập rìa chư chắc về tình nghĩa cực ốp sạc đầm bay ấy đầm bay tha đã xa trong cru xa đầm bay chết dương ở con trai dương cho non cười cùng ai đang tốt về tình nghĩa đôi khi nhóm tiệt nhóm chỉ năng lý hai bởi không nhóm slap đầm bay chết khi nhóm ăn thơ vì ta ô tốt ai phụ mạng nhóm rồi trời là giọt thay khi thơ vì ta ô tốt rồi trời khi nhóm tha áp ban mau chôn tập đây ô giới đi khi nhóm khai mùi khi nhóm bộ tao bởi tế cam bởi chiếc nhóm tớ to tăng chứ mùi hôn sen to tớ chỉ vứt nhóm chồng rồi mất phẹt nhóm kê chi chấm tiêu kê ban nhạc nhóm tha ham đách công lụ các bạn ơi hôn sen đẹp chẳng khi nhóm trông trăm tật ạ chứ vứt mà nẹ to su đồng bay chiếc cùng khen lô không cùng khai chọn cốc bởi tớ khai chọn cốc cùng thơ mà vô bài đẹp bạn ạ bởi khách công thơ công út luôn xoay hai chiếc của châu châu chứ mình đã phạm chi chuẩn cứ một ai chọn là bằng việc này nhóm tư chập mình đẹp về nhóm kê thơ ba kê chập nhóm đặc cục nhóm nơi nông ca trọng kê áo nhóm châu châu chứ mùi cái nặng phạm chi chuẩn nhóm châu châu này thích con rớt dây rớt này ai tì mùi mặt lời chân mùi sạc tha cho chô cho mùi kê tơ thơ kinh ở kê tơ chân trăm tốc mình phê tì ở khi thơ kinh ở cái nắp bạc bà chi chôn sợ lắp bà chi bà rắc mai tu trang bà tì cam bà chôn chân phư chập nè đè cái nắp bạc bà chi chôn mà hai chân cho chôn cái nè nhóm bàn rê ca tơ cướp sự thạc bằng tơ cướp ăn tù bà nì đại câu nè hiên thơ làm bay chết công khả màu na kê cầm riêng màu na kê xa lót nhóm cực bằng ạ sắp tạc nhóm nâng kê chua mà ngay pra mờn trong tha bực nhóm đang tìm nơi nhạc na phê cho mà ngay pra mờn ai chê mà lại chôm chê nhóm tiếp nhóm chê mà đúng phrên đại xa nhóm sẽ lãnh chết bạc nhóm to su to là thay gì chắc chồng xong chồng ta hôn sen nhầm tách nha chất thạc nhầm to tăng chứ mới hôn sen to nhầm phát hào nhầm mặt ách nơi xin mạng dù vất trong cây bất cho mấy ả dụ hai tiếng hói chồng đọc bóng trong mình chọc nhầm to tăng chứ mới hôn sen được em thấy gặp lớn mà ta của mà toán chồng hiên trên gặp lớn mà bánh mới hôn sen việc băng tập băng cho rồi chứ nhầm chứ nhầm nát cho ta ở trong sát một tình xuống cả la ca đồng đô một cái đi phong bình dầm trông trăm môi chú bất nhầm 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 ta sát bất tình tuông dầm bất tình ta thăng ngạc nga môi hôn sai lẹ kê nàng chắc của cô của con của cô hôn con trai của cô hôn nó bất tình tuông bất tình tuông bình nhầm chứ này nhầm bạc bà yes dầm sông đam bộ bầu nè khô bạc nhầm á nhầm riêng ở chỗ này nhóm ba phân hệ lắm khen cả kê thơ bạc nhóm khen cả kê thơ bạc nhóm khen kê thơ nhóm khen kê thơ uống thì ai cũng sát mà tình thức nhóm sông ôn ôn mà tu trang bởi tê cam bởi kìa bởi sát thai lì dây tính thạc kê ạ nhóm tên là chỉ cô nó tả lạc ra bởi mẹ mùi chồng luôn thì thạc nhóm có thạc kê
slap cho con pi nè ở trong slap cho con trong cơ sở trong nick cực nhập ba à dương à bờ tam mà ca to su rồi bao hà ôn sấy dương ban tam đan lừa bờ đại sự cùng Facebook tiếng nè không bờ tê nè cào bờ tê à buổi sớm mai nít sớm mai tầm nơ bờ miền dương ai khơi toàn hạt cá dương khơi ca to su bọc quạt tăng bị không bờ tê là hồn mà đó sọc thay là hồn mà đó là bờ tê nít tiết còn mình bọc bằng à ca to su bọc quạt đầm bể chiết tê và dương khơi được ngóc nè dương cao sông cao từ sao nơi vì đập hiệp đỏ ong a chia cầm ru môi đó phụ dương đấy đã quạt chia mà đu say mỉm mai ấy quạt hiền lẹ bằng không bẹp giang bà sông cao tại sao đòi chết mọc bà sông ao cồn bà không có đôi khi đấy ở đây để tiếp tục là cả đập đam suy chập nông nông cầu về đầu nít dương sông thành nó cũng bờ tây thì chẳng ai bờ dương khuyên than lẹ xây xây tiếp đây lẹ la bàn kênh cầu phải từ hái lẹ la cờ nông đi thợ lấy yên chợ khác nè trong một giây dòng tin ca chú chặt được bò tất cả các tay để chạy tôi là chuyện đầy nhé trong liên một cái lớp như thế này là con tì chẳng ai vậy cha khi ông ca cho rôm này à xúc tục khi ông ban khơi đây tầng vơ bác bộ say phơ hay kheo khi ông ban khơi tầng vơ bác bộ con say khi ban nâng khi ban tổ bay nhầm miền tây chào được nhầm ai nhầm miền lọc chui quạt đài cả quạt bạc plau bạc trường nhầm khơi cha hơi để xong tôi để trong coi để nhầm xong cắt để nhầm xong trong coi để nhầm xong ôi bằng ôn tham ai dương bởi dương ở chiết hơi dương ở đằng thà sna dương bậc cả đập bay bay để nấu bát cháo ấy chẳng ai bằng ôn dân nấu bát tê cào đây nó không bát tê đây dân miền chiết dân tì na miền chiết tì nu miền chiết nâng sát na nâng mạ sát hay sập ngay nè để mạ sát bởi sập ngay nè âm miền mạ sát tham ai tì tế hay bởi dân ở chiết tiết bụi sa dân thì vô ở bàn tiết sát na dân bằng cách nấu cào bát tê nâng tạ bàn bây giờ thì sầm đập nhóm á bậc khiêm ở chiết hơi thì dục chiết khiêm bắt hơi ở bậc tê hơi và hai chiết khiêm ở miền cực và bột tư sát na và to tư tiết anh ấy khiêm xong chấm rệp bảo bộn chẳng bro ấy bro cà na dân miền chiết sát na kỳ thả sát na là bảo bột cứ sát na khám mai cho bà dân ở khám mai tư hơi dân ở khám mai tư hơi miền dôn càng cặp tư hơi cái bậc bật chuẩn trí tầng sát này dân mặt hơi dân ở hai tay dân nấu cổ dân nấu bằng hai anh thập dân mình bột sát ra nấu bật tế cáo dân khiêm khám mặt kia dây ở chồng bà ơ bụi mai bà kì dục bật tế mai bán nhầm chập à nhầm chô nhầm chăng nhầm ẩn mình tổ thơ bọn thuế bà to dùm chúng mày nâng quạt cho nó lên cái lấy nâng hết đầy thì đẹp đầy clay chẳng chẳng mà cái lấy nâng hết đầy trong trong cái chuyện thà dương mai tặng anh nhớ thì mới trong cất tập đây chỉ thủng chỉ mụn này chiết sạc tặng ông lên thì thấp lâu vì tài tài đã xa và tập hoa rồi thôi chúng ta bị bà nó đầu xa cà phê buồn lại tiếp tục đây chỉ thủng này cũng dương tự tam tư lý nên làm lái trong trang sâu từ rộp tình lối chạy con là người riêng ở vây đề tư cam tư chí dưới nâng bàn phá lò cặp riêng tư tha mà đọc mà cầm trung hình tay chọc tư dương tay tư chất thả đế bò trên các sàn đà rà vốt gọn dây cho lực dương mưu rụng dương nơi dương mòn dây nâng dương đăng tạc như thả kê mưu như dương kê mưu như kiệt xả dương thời bởi vì cái quả tàng chạy đấy mai như là cảm thấy cái nó múc dương là cảm thấy thầy của chạy đó là ngay thứ ba đó đó trục rút khi tập tập tại là nó dương khi nó lê dương là một chuyện này thì bởi vì như vậy cảm thấy cái đó thì thay cái màu đỏ màu sầm cru thay à bị màu đỏ màu sầm cru nó bởi vì cất sắp sắp nó bởi vì triệt triệt được phục lúc nhưng chiết sang nó khi mà chậm lại bị ăn phải giàu chứ mình chăng ấy nhưng đang tập tập này chăng bẹ con đường riêng của võ tài sát nhưng đăng tha
lẽ chết kháng người ta hình chui khi từ vinh từ máu tại cái đó nè con ta chơi từ vinh bởi dương cả lấy cũng như đất đam nông nông và quạt từ xa nó đồn ta tại cất à những nông tổ ốc việt ta tham ai hình dưới nó bị tập hình trẻ mừng tàu vì ăn những ai cho hồ nông một chiếc sạc đi nó lại nông một cái bàn thôi trong bởi dương cả lấy khi những tham ai những cuộc cất chẳng mất từ sai một dương đồng tổ ốc việt ta à lâu trong số bong trong trang ra vô tay mà đó của quạt trong phải chạy những mê rút nó ở chỗ bắc là nà mất là nà sẽ trông cũng trong số bong thả mai dưỡng ở đây bởi dưỡng thì thay kia mà đọc mà sử dụng ở đây xong quân kia ở mắt mất vô bàn kia mà nó cũng như phình cái tên chẳng mà cũng trong số bong bong ác bộ sẵn bàn khoát bà dưỡng bà xong ở quân hỏi kia ពេលបន្ទាប់ពីសំណួរនេះតើក៏បើថាបងប្អូនបន្តទៀតក៏បន្តពួកខ្ញុំមានការបាទបន្តិចហើយឆ្លើយសំណួរលោកបងប្អូនបន្តិចដើម្បីបញ្ជាក់បាទសូមអរគុណប្រិយមិត្តដែលកំពុងតាមដានក្នុងលើបណ្ដាញសង្គមហ្វេសប៊ុកទាំងអស់គ្នាហើយជាពិសេសសូមអរគុណដល់ក្រុមសច្ចៈភាពហើយជាពិសេសមីងដែលគាត់មានវ័យចំណាស់ច្រើននឹងគេសូមគោរពហើយមុននឹងចាកចេញបាទសូមអរគុណបាទសំណួរដែលលោកបងប្អូនសួរ ដោយយើងចោតថាយួនមកពីពេញទឹកដីយើងដូចខ្ញុំបានតែនិយាយហើយថាយើងមុននឹងចោតជួនយើងត្រូវរកមេរោគយួនធម្មតាផ្ទះយើងបើយើងឲ្យភ្ញៀវគេទៅលេងទៅស៊ីផឹកយើងនៅរបៀបសក់នេះចឹងដូចថាសើអាទិត្យយើងហៅគេមកគេចេះតែមកហើយបើយើងអត់ម្ចាស់ផ្ទះយើងអត់ផឹកអត់ស៊ីយើងអ្នកកាន់សល់យើងអ្នកធ្វើកិច្ចការសង្គមយើងអត់មានភ្ញៀវណាមកផ្ទះយើងឯងយើងអត់ហៅគេគ្មានអ្នកណាហ៊ានមកឯងអញ្ចឹងដូចរបបហ៊ុនសែនសពថ្ងៃ គឺវារបបវាចូលចិត្តសុបាយចូលចិត្តការអំណាចចាំងអីចឹងទៅអញ្ចឹងហើយដឹងថាប្រជាជនខ្មែរអត់ចូលចិត្តអត់ចូលសាលាញក្រុមគ្រួសារវាទេនិងពពួកវាទេខ្មែរយើងបច្ចុប្បន្នដឹងពីរបិចពុលរបស់វាដឹកនាំកាន់អំណាចគឺវាហែកទឹកហែកដីសម្រាប់លក់ធ្វើមានបានគ្រួសារវាហើយចឹងហើយវាតែងតែយកអាសាសចង្រៃហ្នឹងមកដាក់ក្នុងប្រទេសយើងឲ្យពេញគឺថាទូបីខ្មែរយើងចេញប្រមាណលានគឺវាបញ្ចូលអាសាសហ្នឹងមកបំពេញប្រទេសគេថាដូចទឹកទឹក រែកទឹកដាក់ពីងចឹងມັນឲ្យកលាស់ទាន់ឯងគឺថាកលាស់ចាក់ថែមកលាស់ទៅហើយប្រទេសខ្មែរយើងប្រៀបដូចទឹកមកពីងចឹងពេលប្រជាជនយើងចេញចំណាក់ស្រុករាប់ម៉ឺនរាប់សែនអ្នកគឺវាបញ្ចូលអាពូជសាសចក្រៃនឹងមកហើយហើយអ្នកណាបញ្ចូលគឺអាពូជក្បត់ជាតិហ៊ុនសែននឹងឯងបាទវាបញ្ចូលមកដើម្បីបំពេញប្រទេសឲ្យមើលទៅថាអូប្រទេសហ្នឹងនៅតែប្រជាជននៅតែមានកម្រិតថាដូចដល់17លានអ្នកហ្នឹងនៅតែ16លានអ្នកថេចឹងទៅតែចំណែ
bà ca cà su ní ca mà co đại phu ca tầng ọt nút tại dương miên khmai đấy ọt miên thế bông bồn mơ khơi giả bói tăng pi dương tha pi bật thiên rôn chạ lâu đó ca mà co sót cứ bị cho tầm rong chua đòi miên phần này kê nó cứ sát tầy dùn sót hỏi viên bia áo chút chết viên mỏ tiện lê cho lưu tức đây khmai dương viên bản bàn xuyên dô khá áo dương mà bẻ đấy cứ viên xuyên bẻ khá áo viên tầm đòn miên lương miên so miên hò mây chân tư anh nâng khá áo ở bây như viên bẻ và anh nâng chia chậm nói mùi đà dương cua nắp rồi bà rằm hơi dương trời tại cho khăn một phút nó cứ bút á đây là chan hôn sai tầm đòn cứ à mê rốt nó cứ mê rốt à dùa nâng tầm đòn vì ở đi đưa đá pinh pia pinh bà tê dương tăng vì việc ca nằm nai mà nó cứ tha vì bạc đại ơi à pút chọ pút cái plau nâng đáy mau pia pinh bà tê dương tầm đòn và nhóm hai ta pút chọ pút cái plau kê pút á chẳng rai nâng bà phụ nhóm của trọp thơ ca cho mùi vi hơi nhóm đăng chỉ đặc phút phô viết à phút phô là phụ à pút chẳng rai nâng hơi chẳng vì à mái cha ra mà chúng ta chuyên viên là bỏ vía cứ vía căn chụp trên đây nguyên là khai dương à sọc hai phụ à đọc cốt ở năng thế đây vía là mốt ẩm nai nâng xây nhi tăng lôi cạn năng hai đây phụ ở bờ tây hành hơi lì chẳng bơ bơ dương lấy tơ mơ rọc con cho nam đôn ta dương bị đá mình đã phải hết à tơ vô à lấy tơ tơ nam ở con đôi phụ à chẳng rai ở năng sọc hai đây bà à sầm nua khi nhóm viên là phản năng bà ơi bà to tiết tông ơi mình đang ôn xây bà to tiết cho hỏi ôn bị sát bà diện đặt internet ra thảm ở bà xong ông con chờ anh mấy nhà chun po sọc sáy ông chun po sọc sáy bà bà chụp cái pê khởi tiện miền miền nào các bà xong ông con chờ bà đau mắt đây cha ông con cười ngay dân ngay môi đại chân tay môi ngay dân anh miền tây cầu pi ở đây
mai nhom chong là giấy tiết sân để sao ấy nhom chong là giấy tha xong ôi giờ bông ôn nơi khang tắc mai ướt đại bình liên dân ho chẳng trong điều nêu bông ôn nơi bình liên dân ho to su rương tiệt đây dương công do bà quan phi quan nó dương lọc mê này chẳng xong ôi bông ôn ngược cho làng bắt tắc căm đặt bần đá xa đặt bần đặt mặt tê cả chư chặt mặt tên à mâm rộp bàn đây rùa nơi kê mà dược bụi bệnh này chẳng chư chặt xong ở bông ôn ngược châu tầng ọc nè hồi mùi tiết nơi xìm hiệp nơi phải liên doan hoa xìm hiệp xong ở bông ôn hạ ca cho mùi giá hạ rất của tên cam của kia bốt tay kia lăng nhầm nơi băng cọ rồi vụ đây thì lấy nhân hạ cung chó nè nên trang bị cung xong nên trang bị có công nên trang bị phải về xoay riêng nên tổng cọng cùng mô kia lăng và bắt được cam đơn quên được ọc nè cùng ao kê dốc đây dương đại cầm phung đã rút nơi sắp sửa kê mà vô môi trình mẹ trong xong bộ biêu riêu ơi bộ biêu nguyên tiệt cốc tổng ọc tăng phi liên gần hoa nó xìm riêp nào tạc khám ăn hai cả đá nâng nào liên gần hoa nâng xong ọc bông ôn cốt đây thì làng môn trời cuông tầng ngọt bởi kìa đây ngớp cho làng thấy nhé bởi dương ọc ngớp cho tên bạc bóng tập đây bởi dương ọc hàng một mũi tiết khi nhóm để dây lương băng cọ cái cho băng cọ nơi một đất nam phi có một nam phi này mà chua nó ngả lấy cái bụng vô thì đầy xong con ôn nơi một nam phi được không mà chua nó mà cho băng cọ xong ngớp cho nó bắt cả cam hao từ cùng trăm kê đánh hao kê cũng kia hao xong được bắt cả một băng cũng đang trăm hao thử thơ một con ôn con khai bởi dương khai hao hay internet nha nó ở to internet tạm như vậy đó tạm như vậy internet đây dạ alo đạch đạch mùi say tập bắt bà tụ ở quật luôn châu đấy đạch dương châu tiết lấy khi ông đập mà thật tu hỏi xong chuẩn bị xuống ông say bà hay xuống bà chú mà thì đã hay nhằm một cặp áo của bậc thêm bà bậc thêm chứ không bà bậc thêm bà bậc thêm cắt tiếp bậc thêm nơi một cái đàn phi nâng kệ đa tiêm tiêm phong rừng kệ thạc lăng khổ chẳng kịp đo tầm năng áo nhóm hai xong ở bông ôn là một cái đàn phi nâng chọc bằng phạm đi xong ôi ngập cho lăng tụi con kia công cho plong ôi từ cái nạp bạn chia chôn á vì thạc plong nó khổ bây giờ tụi thơ thơ mày vì đánh dương hai vì tia plong dương ngày chắc xong ôi con ôn cho plong tốc ấy sụt buồn cùng ôi bạch bằng được khi nhóm nó nơi tụi thơ của xa đi tia mua chết lên tắc bằng cỡ thì ôi nhóm tụi pram rồi nhóm bạch dấu đi to sập ngay được chắc hai ca chư chạm cùng biêu nơi con ôn tụi con kia cái nạp bạn chia chôn kia cho plong lăng cho công ôi vì thạc plong nó khổ à lấy mai tao ôn cái bông ôn ôn cái chưa ớt đại phong đang thơ ơi bị chia bồ rớt lại miếng luôn đây cái thằng phong nó khấu nè vì phong đây nhớ bị chia cho phong đang vịnh chẳng chư chập khăn bông ôn tao ôn cái nè chẳng xong mọi bông ôn cái mai to vừa dương chót bốc nằm bay kia sầm bay dương á ăn đã chết kê mưa kê bởi dương ta lui phong kê ảnh năng bàn dương kê ở tủ số xong ở cột cái mai ngược cho lại hồi mua tiết bữa xong nó không có tết Campuchia mập nhà ai chết bạch bằng ai khi nhâm mình chạy đăng về bàn tay khi nhâm chỉ còn khăm ai xong bấm biêu nấu ai bữa xong ngập cho lăng cùng ai bữa xong nó xiêm nó khinh đấy bữa xong à vốn nó bị mưa nghe vậy khăm ai dân nó bữa xong nó bữa tết Campuchia đi không chơi chập lăng nè không chơi chập lăng hôi chấm sôm đâm hôn sai mà mặt ta ha hôn sai chúc thực bạc khmai thì tử chúc sờ lập khmai thì tử ừ chọn sờ lập khmai tiết hôn sai mà to tăng nhâm là ô sờ lì nhâm hiện to tăng chỉ mới hôn sai mà lịch lời ừ nhâm chỉ đang lấy hai từ sân nhâm ngọc tư nhâm là bật này chật hôi chấm sôm đâm đại bông ôn á tập óc kia đại châu cả nạp bạc chi chuẩn bờ nét đại sna ha chết công khai chọc cục bờ nét khai chọc cục
cùng cho rôm cho môi mà vô bài nó không phải tích cầm kìa nhóm xong này dây chẳng cùng cho rôm hóa trong ban mức cầm này bê cái chặt đặt cốc á này ai tới cho kia học lắm à bởi khi nhóm chết chìa bởi đường xoay á bởi khi nhóm cho mốc chiên thơ ca nóng tắt bởi kê chặt nhóm đặt cốc để bánh nhóm trao nóng cốc của khi nhóm trò mùi chì vật mà nhóm bàn tay khi nhóm mà nóng ai kia riêng khi nhóm ọt lên nóng tắt này bạc miền rướng chồng chùi tới tiêm tiết đó lệ tăng ti thì ti liên tiết tập tài mà ngay trong xe lắp đi đồ bày đồ bởi xa ấy tầm bệnh chiên bàn tay ọt lên nóng tắt này nị hai nhà to su, xong ở cột cái máy che to su được nhom tao ốc nia, đâu tiệt rồi, internet đại học, cha, bạ, lấy đầu xa tại miền bắc nhà khám quan internet hay nhom xong chỉ được cả môn nông pebble đó thì mình chấp, bà hay đầu xa tại mà sao mình cứ chia khu chất sắp bạch năm là bỏ cả nạp bạc chia chân hơi dương đang đá ra cả thà cả nạp bạc chia chân cứ cả là nông chân năm mà còn làm buồn rồi hà sập môi bà cứ dịp trong của ông phải là ca liên tuyến là bỏ Hồ Chí Minh bà nẹ đại thư ca khô sna nẹ đại thư ca được nôm nâng cư à cha miền bà đại bẩn lòng luôn bà buộc phong bà sắc xa xa chiêu ẩm bi tầm liêm tầm loa bây ni tạ trả đắc mai ấy phong cứ đau xa tại rồi viên Hồ Chí Minh hay nâng à cha miền đi ai từ hai nạc là bỏ dùn chiêm biến nâng việc cầm tại chỉ là hôn mà đau sắp ngay đi bất năng nhóm chạp bà râm tên lưu xong đây là bỏ lúc bị sất tha dương mình ai bắt tù khám mình cho nón cơ lối vì cứ chỉ riêng trăm trời bạn tái dương cột trời ca rộng mà chụp bài đàm bay đặt trên trang đất đọc mình chậm đoàn cầu ở phòng đáy bà dương đây bằng tụ đáy bà đáy đây bằng tụ nước nông rút hiếp mùi tiết đây mình mang chứa ca đây bằng tụ nông cả tạp cách tu này tì khó trời đào xa tạp bộ quất cứ chìa khám mình chậm đoàn cầu đại kê liên khu khá ba đại kê bổng vụ đã hai quát mặt đăng tha bảo vọt là xa bất ai rương ra đặt cát lăng bị giằng mạch chân dương mình đặt bật tục bàn này ta à quay đài dương cua ta đây bật tục cứ đầm nặng ca đi hơi dương sắc xa sao chỉ dương sắc xa nặng kỹ đai dương man liên sâu nặng kỹ đai bật ta hai ở bay cô dương không biết bệnh nha tùm lúc tùm lý sắc xa sao anh vô ta hai ấy ban chỉ bộ bạch trắng nên kia chia diêm gì chăng hai hai ấy ban chỉ bộ bạch trắng đang châu chân chỉ tham mê đất non đang việc bọt chết hết ấy ban chỉ bộ bạch trắng đang châu chân tình vậy ta dồn liên biên chăng ôn ôn đã chia mình chậm non cày cua tài chấp à rầm nâng sầm đây là bọn này mình ao quan thổ để ta chấp à rầm nè không niêm dương chỉ nét sắc xá dương tư tài minh ca sao chiêu chăng chăng nét sót chăng nét bạch chàng tại bờ dương chia diêm chậm toa huynh ôn ôn mình chỉ nét sắc xá hay chỉ mình chỉ nét miền khu ba ai kia thì cứ ôn ôn đa tu chỉ nét bờ chàng bộ dương bên đi bộ bộ dương không chia diêm cao nồng nức đặt tiếng ai ôn ôn xoay chuồn còn bắt tay ôn ôn bài chỉ chậm toàn thắng của a bạch hằng để dây ri côn đặt khmer áp đặt khmer đẹp đưa đặt khmer mưa nghe khmer tại ôn ôn man dốc sầm đây là bọc bộ dương dốc từ xoay chuồn dốc từ sạt chiếu hai sầm máy nít cứ dưới sầm máy bạch trai cả tê sầm máy bạch trai bạch chi từng nếp cua nắp ôn ôn từ sao chúng ta bản năng po làm miên miên youtube miên ấy được ok vậy từ đáy bị gương lụa chết bắt chết bằng plan chết bà cát ốc nha ni bà cát ấy ni bà phụ này giống ni cái đó ôn ôn ớt sao chứ thật hát ấy bán chưa bia cát ứng bà thà khang sẽ chạp hiếp rưu mùi của ông mình nè cái đây rưu mùi của nhóm cái đây lúc bà sẽ cái đây nhìn thấy tất cả thà phụ của nhóm nâng chìa lạc nát sọc phụ ở trong bà nàng xem xin rồi hốt đó bà rà miễn ăn trả chết rồi hốt đó bà tê xa rây có kỳ lực là hốt đó ăn ca thà bà chết chết rồi hốt đó bà tê ả rốc kìa kết nam tê cam chìa có lúc sẵn bà nước của ôn ôn ớt thư bà hạt ngày cái này ni tư phụ bong tặng ọc nia mình cáp rồi bà rầm mình cáp rồi bà rầm chẳng hay tới tay sai tới ca ampio bà nêu chẳng hay chẳng đau xa tại khu chất sắp bay chân nắm bà mình mến thay bầm bơm mạng ra cứ chỉ thay đầm đó là cứ như vậy đó khu bằng cao khả nạp bạc bà chị chôn khi nhóm miên
ព័ត៌មានដែលក្រុមការងារសច្ចភាពគាត់រៀបរៀងគាត់ចងក្រងមកឲ្យយើងបាទហើយក៏ជាតាមពិតរហូតពីមួយឆ្នាំរហូតមកដល់73ឆ្នាំនេះបងប្អូនបានដឹងបានសិក្សាអស់ហើយប៉ុន្តែឥឡូវក្រុមសច្ចភាពបានសិក្សាបានមកខ្លះសារជាមកខ្លះខ្ញុំសូមអានអានឹងចែកជូនដល់បងប្អូនហើយសូមអំអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំអានដើម្បីឲ្យបងប្អូនស្បាត់ស្ដាប់ផងបាទចាចាចេញចាផ្សាយចេញពីគេហទំព័រសច្ចភាពសច្ចភាពយល់ឃើញថាសាលោកហ៊ុនសែនប្រាប់កូនក្នុងពិធីរំលឹកខួប73ឆ្នាំនៃការបង្កើតគណៈបកប្រជាជននិងបង្ហាញថាលោកហ៊ុនសែននៅតែបន្តភាពភ័យខ្លាចរលកប្រជាធិបតេយ្យងើបឡើងវិញសច្ចភាពបានហៅសារលោកហ៊ុនសែនប្រាប់កូនប្រុសជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅថ្ងៃទី28ខែមិថុនានេះបង្ហាញពីភាពភ័យខ្លាចមិនហ៊ានប្រកួតអំណាចតាមគន្លងប្រជាធិបតេយ្យហើយលោកហ៊ុនសែនឬគណៈបកប្រជាជននឹងបន្តធ្វើឲ្យពលរដ្ឋរងដោយការរំលោភបំពានយូរឆ្នាំទៀតដើម្បីបន្តក្តោបក្តាប់អំណាចសច្ចភាពសូមបញ្ជាក់និងបង្ហាញពីប្រវត្តិរបស់គណៈបកប្រជាជនដល់មហាជនដូចតទៅថ្ងៃទី28ខែមិថុនាឆ្នាំ1951យួនហូជីមិញបានបង្កើតគណៈបកមួយឈ្មោះថាគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាឬអាចហៅថាគណៈបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាចលនាបដិវត្តឧទាមក្រៅច្បាប់ចៅព្រៃនេះមានគោលបំណងប្រឆាំងស្ដេចផ្ដួលរំលំរបបរាជានិយមនិងប្រកាន់មនោគមវិជ្ជានយោបាយកុម្មុយនីសដើម្បីបន្លំខ្លួនជាវរៈជនស្នេហាជាតិបកនេះបានបដូរឈ្មោះជាហោហែរហូតមកជាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាសព្វថ្ងៃទោះមានឈ្មោះថ្មីប៉ុន្តែមនោគមគឺនៅដដែលគោលដៅគោលបំណងគឺនៅដដែលសារជាតិព្រៃក្នុងខ្លួនបកប្រជាជនគឺនៅដដែលរយៈពេល73ឆ្នាំមកនេះបកនេះមានមេដឹកនាំជាប្រធាននិងជួនកាលជាអគ្គលេខាធិការបកចំនួន6រូប1លោកទូសមុទ្រ2លោកសាឡុតសហៅពលពត3លោកប៉ែនសវណ្ណ4លោកហេងសំរិន5លោកជាស៊ីមនិងចុងក្រោយគឺលោកហ៊ុនសែនក្នុងចំណោមមេដឹកនាំទាំង6រូបនេះគឺមាន2រូបដែលលេចធ្លោជាងគេគឺសាឡុតសនិងហ៊ុនសែនអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះបងប្អូនត្រូវតែធ្វើការស្វែងយល់អ្នកដែលគឺជាឧទាមជ្រុលនិយមខុសច្បាប់ប៉ិតប្រកបគឺគណៈបកប្រជាជនអ្នកដែលធ្លាប់មានគណិតផ្ដួលរំលំរបបរាជានិយមគឺគណៈបកប្រជាជនអ្នកដែលតែងតែប្រមាថស្ដេចណាគម្រាមដល់ស្ដេចគឺគណៈបកប្រជាជនដូចបងប្អូនបានធ្លាប់ឮសម្ដីរបស់ហ៊ុនសែននិយាយហើយបើមិនធ្វើតាមគណៈបកប្រជាជនឬមួយមិនធ្វើតាមហ៊ុនសែនទោះម៉ែស្ដេចឲ្យស្ដេចក៏ត្រូវតែរំលាយចោលដែរអញ្ចឹងហេតុអីបានជាបងប្អូនយុវជនឬបញ្ញវន្តឬបណ្ឌិតសាស្ត្រាចារ្យអស់លោកមន្ត្រីរាជការនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនហេតុអីក៏មិនបើកសោតវិញ្ញាណមិនបោកមិនបើកនៅបេះដូងមិនបើកនៅអារម្មណ៍ពិតរបស់អស់លោកបង្ហាញនៅភាពក្លាហានដើម្បីការពារមាតុប្រទេសរបស់យើងមាតុភូមិរបស់យើងខ្ញុំកន្លែងនេះខ្ញុំមែនតែនខ្ញុំអាសូរចិត្តសាសណាដែលមានបណ្ឌិតបញ្ញវន្តធុនកំសាញីមានបណ្ឌិតបញ្ញវន្តធុនមានតែចំណេះប៉ុន្តែគូអន់ខ្ញុំពិតជាអាសូរសម្រាប់ប្រទេសជាតិយើងអញ្ចឹងអ្នកដែលចិត្តអ្នកដែលជ្រុលនិយមអ្នកដែលជាជនឧទាមកំពុងតែបន្លំខ្លួនធ្វើជាអ្នកសង្គ្រោះជាតិធ្វើជាអ្នកការពារជាតិធ្វើជាអ្នកការពារសន្តិភាពកំពុងតែនៅសងំសោយសុខនៅលើទឹកដីសវណ្ណភូមិរបស់ខ្មែរយើងរីឯប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរអ្នកដែលមានចិត្តនិយមពិតប្រាកដអ្នកដែលស្មោះត្រង់ចង់បានឲ្យឃើញជាតិយើងថ្កុំថ្កើងរុងរឿងចង់ឲ្យបានបងប្អូនយុវជនណាមានសេរីភាពទាំងបញ្ញាមានសេរីភាពក្នុងការសម្រេចចិត្តមានសេរីភាពក្នុងការធ្វើនយោបាយសង្គមបែបយ៉ាងបែរទៅជាខ្លាចជាជនរងគ្រោះហើយបែរទៅជាចាប់ចោតថាជាជនឧទាមក្រៅច្បាប់ក្រៅសពឯណាឯនោះទៅវិញអញ្ចឹងតើឯណាទៅយុត្តិធម៌តើឯណាទៅសច្ចធម៌ថ្ងៃនេះទើបក្រុមការងារគេហទំព័រសច្ចភាពរបស់យើងដាច់ខាតត្រូវតែរុករកត្រូវតែកោះរលើងឲ្យមហាជនឲ្យបងប្អូនមេត្តាចូលរួមនិងស្ដារនៅ
phiếp dân thì thôi sẽ chặt hoa chun chít chun bom ôn bị chia bọt dương là một mình anh nắng ta ông say mình là vậy mà thêm nơi sầm này là bọc công trang như sẽ chặt phiếp dương đại quật bạn đòi mà ơi phụ nhóm mà cứ chỉ có đại quật mình miên bọt thầm miên ấy bằng hai đại quật cứ chỉ nè quan nom trong con nữ bọt thầm miên ấy là mình chặt chun ta ông dù sọt tới nơi sầm này đại không an là bạn mình bà sống bảo quân khiêm giờ sọt trong trong không phải khiêm quân hay khiêm trong bị chập này có khiêm mà sau một bề liệu đã bằng phôn khăm ai từng ở hay nâng co sum ở con đó là tổ sạch chập hiệp đài để dây cá bịch hay hiệp bịch đài sau bên trăng tôi lơ hiệp bịch này cứ trăng ở con khăm ai dụ chuẩn khăm ai chào cho non cày đi đập bay cũng ơi bắt bằng bắt tê dương sum ơi dọc chặt tục đặt nâng đập nô ắt sạch rập bờ nâng sạch chập hiệp cứ dây cá bịch chấm lại cơ sầm nuôi nâng cá thịt chia cá bịch từng ở hay nông đem khi nhom chiêm nuôi chặt tôm đại dịch côn khăm ai đại mệt mệt đa dương mệt đa dương cứ mệt đa bắt tê dương mệt đa mệt mệt đa chiết thế nào mệt đa bọc qua lại cứ mệt đa cứ bắt tê chiết đại ao cầm nát đó chỉ tài chỉ đôn dương nâng rụp dương đại dương cát đó là mệt đa chiết ở bao dương xong ơi con cháu chúng nó cười khiêm khơi con cháu chúng nó cười để nấu cô rê đây nấu dục bún đây nấu thay đây nấu khổng rộp đây để kê bà chun bộ quạt tàu đang khơi nhạc quạt miền ca dọa đăng chả nà đôi chế nấu bà tê ô xa lì cái đây đôi chế nè con để tàu quạt nấu đăng cái đây cái quạt ông bèo nèo thật ở đăng cứ dương nấu khổng tê cao tê trâu tay ngợp chô hay nâng chùi đâm bay thay ra xa mệt đa chết bởi dương ổn miền mệt đa chết dương tê cứ sát na dương ổn có dương ổn miền phút sát na bởi tỏ tê đây chẳng chông cây có khi mà xong thay nhìn nào con đó là khmui đánh bún xa chạp hiệp bún đề bàn hào khi mà lần màu đâm bay phư cà bích dây cà bích khi mà ổn bè là bởi khmien cà bích dương dễ chanh chẳng cá bất tình ở nâng bởi dương ọt chú ý khả tê hay nâng xông bèo nè đó bà xong rồi chẳng đài bà xanh chia bà ông miền bà bút sát sá bộ đòi sạch chất đòi sát sá gom chánh bọc bộ dùn gom chánh bọc kê xông bà ông chú ý đó chân chết khả mai bà dương ọt chết hơi dương khả mai dương bằng phôn cây cỏ hơi ở miền đồng hàn bắc kên bắc sang đây bắc sang có bùa đại sa bắc sa ai bắc sa có đập đồng bồn tuôn miền đào bắc sang đây chẳng sông ơi chui từng ở từng ở từng bắc sang từng họ từng con chào từng ở dương chui khné từng khmai lời khmai cầm cầm ơi cái bẩm bát bụi sa dương bàn dương tàu từ châu rùm từ bụi khné mình thang cầm cầm thang đi khmai lời cầm nà nữa đi khmai cầm khmai cái dương ơi cầm ơi cầm khné dương rùm khné chui khné bà dương mình chui khné tề cứ dương bắt bằng tề hàng trong trong cây nâng khi ông có sống dùng bò đó khmôi từng pi nâng từng ở nâng cứ sống ở miền sọc phèp lo hay ơi đầm na này cả sạch chạ phèp này cứ dương ơi ở trong cồn trầu trong nâng cây cất dọn đằng của khmôi miền sang nông tâm trâu này phụ ai dương ai bắt tổ phụ quạt bàn này phụ quạt cát máu quạt khơi bẩn lư khơi tai phèp đánh à mừng cặp chạ sầm lấp vì ắt miền khơi phép này nằm ơi thả miền sẩn thoi nó không nồng khốn chẳng hay vì nét đắc nắm việc bộ bạc ca tại a bạc ca tại cặp bạc ca tại chạ còn cặp sẩm lấp chẳng phụ cất yên tam năng đài chẳng chương thì ắt nia xâm dương nằm này nằm ơi ao rộm ơi con chào bằng phổ dương chui khnia đầm bay rồi nét đắc nắm tại miền sẩn thoi yộc bạc ca nô bạc thoi sẩn thoi chiết bạc dương tập bộ anh hay nâng bậc liên ơi con chào chè giờ đang bị côn thọ ở bàn tập bảo đội chuẩn bị đào bên trà năng ngày trong côn hay còn vẫn đã đào được về bên địa châu luôn nhưng cái hạt bò sẽ chặt hiệp hay dương miền cái tự do bà hay sẽ không tha năng miền bên hay cao dương đoàn chụp khnhiệt bắt to tiết hay sôm chụp bò ông say miền sọc hiệp là o lang mong muốn bỏ phà với bà chụp tay cùng bà bên địa bà sôm ở côn sôm hiệp bên địa bà ta chào chào trong chụp lê chào bà hay đào xa tại lục bị sắt châu mà bên hay lục bị sắt đang mà thấy lục sắt internet bóng xoay sắp hạt đời sao đã bóng xoay miệng bọt thì sao cho lòng các đường ra đã chú chót bẹt con chứ muốn nâng ca và đánh
bà bị chặt sầm bay bà đào mất viên sầm non đã ăn được thua mình tâm tập năng tế bò xoay tiêm tia cà phê làm nấu than ấy trời ban thì tục thừa ba mình tâm tập chui khuôn anh tế bò xoay châu luôn được không sầm cung chui chư cha chỉ môi năng panh ha xem xem chỉ đã bẹp bòn chỉ môi năng bò ôn dương đại chỉ chun rong cua phao đài bà đi cứ so mình chặt ha bò ôn bò bật chỉ miên tất chặt miên bẹt đông bà mình cứ chỉ tập hết mình nữ tu được chưa tham ăn được tê đôi giờ bây giờ trong ban an sầm nay nâng ban mình bẹp bòn chỉ môi nâng khụp chặt sầm bay chín năm là bao cái nắp bắp chỉ chun bà hơi sầm nay đã chỉ công càng như sẽ chặt hết ban điệp trăm làng máu hơi ta bò ban thưa cá xoay chú hơi bò ban bò chui đo chẳng mấy mình thay tiết làm bay từ căn ôn nông tan nhập one mình thêm được không thì mình chấp đi làm bay dương mình chấp tất cả thì làm đó mà xong một con là sao luôn sắt mới luôn sắt kẹn bắt đấy bà tục lấy bây giờ pin đã chấp mình chấp đang bà nhưng mà chỉ nghiệp đẹp bông ôn trong học nên không có tiền cam chia đại thằng ngày để cái thơ pi mà sao mà sao mà ngày đi nơi rọt được nhom nâng cái thơ này bà chắc khi nhom cất từ hôn sen mình nương mê đắk nông là ngủ khay dọc lôi chiết do mầm plan thơ cục cả lại nè bà tê ô sợi nè rôm rết sập ngay bà chia bà rốt rơm tốc về tình nghĩa sợi khliên đại hôn sen ạc miên bạc phânệch mưu tê phânệch phạm mà chìa ngay mình cất bà chia bà rốt mà dục lôi chết bằng plan chua sất và nông cả lại sất bà tầm nơp lại ốc cha đầy hôn sen bà thơ cứ xả hà gớ chẳng ai cái hai hôn sàn mê thiết tật co sản lập chiêu bọt khăm ai khi nhom chỉ côn khăm ai khi nhom mình ai quan tro lập cung mình đi đi bán này khi nhom bị chư chấp đội nhom prap trong tha khi nhom chư chấp ở hai bồng lệch bàn này nhom prap hôn sàn ở mặt tha ai chụp bán chụp tư ai cho chân pi tư cùng ao bị chiêu bọt khăm ai chê đậm đắc xa group tư ti được ọt nhóm xong đam mấy đam biệt thà nẹ cho chô của nạ bạc chi chuồn nhóm xong đam chắc bí ngay nâng to tơ mau nâng to tơ bờ út luôn nẹ xin ai hạ chết út luôn nâng nông bạc nạ bạc đại sở lãnh chết khlạch kê chắp khlạch kê chóng cho chô của nạ bạc chi chuồn nè anh cho thơ ca đam bay ní đam bay dốc hôn bạc cháu nè anh mà thơ ca đam bay chết thì nhóm xong đam phong thà mà ban chìa mà nụ sợi đôi chì rút nhóm to su มันคลายกรุบอุปสรรคเกกำเรียมกำไฮเกสล็อตเกดิ้งมันลุ่มนะยมชื่อจับขลังจังส้มไอโกนขมายพญาระลึกลางต้องออกเนี้ยนี่สัตปัญจวันเรียนแจดังส้มไอโอนโอนบกเกรย์กัดเจี๊ยดกลมดาวผักซีกัดเนี้ยจอดกบดำใบอัดพอลไปจอยบุบโอนโอนออกเนี้ยดำใบเจี๊ยดพอประยาวเจ็ดโอนจับกบเครื่องเลยนะเอาตัวให้อินเทอร์เน็ตจังไฮโกนขมายต่างอ้อนช่วยอินเทอร์เน็ตเอาพี่เนี่ยลึกลางต่างอ้อนเนี่ยนำใบกระเจี๊ยบโอนโอนเรียนแจดังเชิญนะในประเทศกัมพูชาปัญไตโอนโอนมันกระโยต่ำไม่แจดังนั่งกระเจี๊ยบเด็กโอนโอนโยสราเธอจีต่างใจมกพักซีดากับบังบ่ชะพลอนจุกรึงเงียนในห้าคือสกทำไมได้สร้างเมดักนอนดังงูคลายกรึงเงียนได้สร้างเนี่ยนาได้สร้างคนแฟนตะโกคนนั่งให้ประกาศจุกรึงเงียนนักนอนปฏิการปฏิเปรย์อย่างอ่ะส่วนเนี่ยนาเห็นประกาศอ่ะแล้วเราจะรุกขยมแต่เห็นประกาศกรึงเงียนบ้างอ๋อเต้นะเบอร์มันตะโกคนเนี่ยประกาศกรึงเงียนนั่งนะเอาทำไมผมพูดเลงสกอล่ะปกเลงสกอได้เลงสกอบองโอนนะนี่ไฮคือหลับปกก้มเหมือนนี่คนสายบัดใบละเชียงจังส้มไอโอนโอนออกเนี้ยสระปุบโอนจังผักซี่มาแก้ใบฉันนะปีหน้าจะแก้ไอผักใหม่ปันไตโอนโอนรอทั้งไงนี่ผักซี่บักบอปกเครียงงบอัดเงินในได้ส้มดำไม่ดำเตี๊ยส้มโอนโอนต้องออกเงินเลือกลางต้องออกเงินนะขยมเมนแต่ผมปิวเนียวเตะส้มเอาโกนขมายโตสู้ดำใบเจี๊ยบพอลแบบย่อยเจี๊ยบทุ่มอ่ะ
นะไทยยกตะไคร้ขมายยุ่นลดตำบักยกประเทศขมายยังนึกตุ่ยเตยตุ่ยเตยไทยจังสมัยโกนขมายต่างออกเนี่ยหัวขย่มผมปิวเนื้อบองโอนกลายประเทศต่างออกเนี่ยได้เนี่ยสลันเจียบผมอุดคลุนสลันเจียบนะเปาเปาเจฮอนแซนแต่ลดกวงโดยตามวยนึกออสเตรเลียได้เนี่ยเจฮอนแซนจะงอไปเปิดขยมวิ่งเนี่ยเปิดเฮียนซีเฮียนซองสายทนสายติดไอ้เจ้าขยมงานจัดหาชีวิตบอกขยมต่อสู้นำไปจีดไอ้กรมทายกลอยทมมาติงขยมไม่ยอมมันอัดลุกได้เปิดขยมสลายลอยขยมได้สกมายขยมลุกใบหุ่นสายในตามมันเด็กไทยจังไอ้ตังปั้นใต้ขยมสลายจีดขยมส้มดำปั้นกันไรนี่เนี่ยเนี่ยคลาสขยมจังโจรวมติดได้กันไรนั่งมีเนี่ยคลาสเกี่ยงเจ็บบ่គេនិយាយថាគេតស៊ូ20ឆ្នាំហើយអឺឡៅនឹងដោយពេលវេលាចំណេះដឹងគេនឹងគេក៏ចេះដឹងច្រើនហើយគេអឺតស៊ូ20ឆ្នាំនឹងដូចថាវាអឺពេលណានឹងជួយជាតិបានអញ្ចឹងគេឥឡូវនេះគេសម្រេចចិត្តថាកុំអោយខ្លួននេះគេនឹងកាន់តែចាស់ទៅអត់មានពេលទៅជួយជាតិអញ្ចឹងគេសុំចោះចូលមកគណៈបពាជនដើម្បីការពារកសាងប្រទេសចំណុចហ្នឹងបងយល់យ៉ាងម៉េចដែរគេថាខ្លួនគេកាន់តែចាស់ទៅខ្ញុំវាអស់សដោចខ្ញុំអស់សដោចបងគាត់ថាអញ្ចឹងអូរួមទៀមទៀមនយោបាយចង់បានមុខតំណែងហ៎មិនអត់ទៀតហ្នឹងខ្ញុំស្ទួរទៅកូនហ្នឹងវិញមិននឹងងងហ្នឹងណាអួតខ្លួនក្តែងក្តែងថាអួតទៅខ្លួនឡាញ់ទៀតចង់បញ្ចប់ដែលលើកជួបសុំតោហ៊ុនសែនទៅអ្នកនៅអូស្ត្រាលីអ្នកនៅអាមេរិកហ្នឹងណាដែលលើកជួបសុំតោលោកអើយលោកម៉ែឪឯងមិនជាន់លើកជួបសុំតោសាភ័ក្តដាក់បាត់ជើងផងអឺកន្លែងនេះពួកបកគលលើកសច្ចៈចង់ថែអីកន្លែងនេះខ្ញុំមិនមែនចង់យកខ្លួនខ្ញុំមកពាក់ព័ន្ធទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យប្រៀបធៀបតិចពីរឿងមានចំណេះដឹងឬมันមានចំណេះដឹងគាត់ថាខ្ពស់ហើយទៀតទេខ្ញុំគាត់ថាចង់ជម្រាបថាសច្ចៈបុណ្យខ្ញុំមិនមាននិយាយចំទៅមានមកចប់មិនតែកចប់ហ្មងណាមានទាំងគ្រួសារនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនមានទាំងតំណែងមានទាំងទ្រព្យសម្បត្តិអាហ្នឹងនិយាយចំមានតែកចប់អាហ្នឹងខ្ញុំសូមជម្រាបណារីនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារមានទាំងតំណែងមានទាំងទ្រព្យសម្បត្តិរីឯសច្ចៈបុណ្យខ្ញុំមានទាំងទូនាទីមានទាំងគេហៅថាចំណេះវិជ្ជាចូលរៀនថ្នាក់មហាវិទ្យាល័យដែរផ្នែកជំនាញផ្នែកខាងគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មដែរថ្នាក់មហាវិទ្យាល័យដែរមិនចឹងបាទហើយខ្ញុំមកដល់ទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកនេះនិយាយទៅដែរខ្ញុំអត់មានមកធ្វើជាជនប្រកបធ្វើជាជនអីទេខ្ញុំមកដើរលេងតែដល់ពេលជាប់ខ្លួនផងខ្លួនទៅរស់នៅដូចគេទាំងឯងធ្លាក់ខ្លួនមកចូលរួមជាមួយនឹងគណៈបកប្រឆាំងនឹងតែម្ដងហើយខ្ញុំចង់សួរថាអញ្ចឹងពួកបងប្អូនអ្នកដែលយល់ថាខ្លួនមានចំណេះដឹងមានចំណេះជំនាញអីហ្នឹងហើយធ្លាប់តស៊ូនៅក្នុងគណៈបកប្រឆាំងសឹងថាពេញមួយជីវិតទៅហើយហើយទើបមកភ្ញាក់ខ្លួនស្ដាយក្រោយទៅម្បានទៅបំរើជាតិឥឡូវហ្នឹងជាតិអាខ្លះអាខ្លះខ្លាចមិនចាជឿអាខ្លះជឿចង់ទៅបំរើជាតិទេណែចង់ទៅចូលរួមបំរើជាតិទេបាទគេអត់សណោចបាទឥឡូវខ្ញុំសួរជំនួសទៅវិញបំរើជាតិណាឥឡូវខ្ញុំសួរសំណួរចឹងមិនចឹងបានខ្ញុំចង់ទៅធ្វើការពិភាក្សាឲ្យខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនអ្នកតាមដានយើងធ្វើការវិនិច្ឆ័យមានបងសាផានៅក្នុងនឹងដែរគាត់ឆ្លាប់ដែរយើងមនុស្សយើងម្នាក់ត្រូវការកម្លាំងចិត្តទាំងបងសាផាក៏ដោទាំងខ្ញុំក៏ដោទាំងលោកប្រសិទ្ធដោសុទ្ធតែអ្នកកំពុងតែអ្នកខ្លះគេរងគេធ្លាប់រងគ្រោះមែនដោយបងសាផាធ្លាប់រងគ្រោះមែនឥឡូវបានមកដល់ប្រទេសសេរីអាចថាមិនសប្បាយចិត្តទេក៏ប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់ក៏បានស្គាល់នៅអ្វីដែលហៅថាពន្លឺនៃសេរីភាពថ្មីដែរតែរវាងលោកពិសិដ្ឋមិនធ្លាប់រងគ្រោះជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជនទេក៏ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះអាចជាជនរងគ្រោះព្រោះគាត់នៅប្រទេសរុស្ស៊ីដែលកំពុងតែមានសង្គ្រាមហើយគឺជាប្រទេសមួយដែលកំពុងតែត្រូវរើគ្នាជាមួយនឹងប្រទេសកម្ពុជាហើយកំពុងតែមានបញ្ហាជាមួយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំដូចគ្នាដូចខ្ញុំនិយាយមិនចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំចង់ដាក់សំណួរសួរថាខ្ញុំមកពីគណៈបកប្រជាជនមានឪពុកគេចោតប្រកាន់គេដៀតថ្មីខ្ញុំសិតតែអកតញ្ញូសិតអាល្មើគុណសិតតែអត់ប្រមាថការទៀនម៉ែឪខ្ញុំសុំសួរថាបងប្អូនអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបងប្អូនមានបានយកទឹកឲ្យខ្ញុំផឹកទេ
bong phaon miet ban miet bai yo bai at khom hop ti miet ban ma sam chat sam pe dong khom te a nang ye jmat bong phaon miet da ơ sa cha ơ throm ra sa chmho te a nang ha bong phaon kat tha ke leah bong chuai hai bong phaon at ao peung ke hai bong phaon bakham ao ke ra sa chmho khluon ai tiet a nang ha yeung dang tha yeung trae thoe mach ha tae samnuol yeung su tha ba bong phaon thvoe anchang a khang nu ko vai ma ha a khang nu ko kit sangkot a khang nu ko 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 riep cham kum rung thua ma leu jeung hai bong paon thua ka song keu dak jeung su tha au jeung da sa chamho hai au jeung banto damna tae na damna tae na anchang khiem chang suot tae neak da mien chamneh hai pi ka khluon pi ka dai pi ka jeung hai chang tchuot chiet ni khiem suot veng khnyom mien tiang kanchop khnyom ko mien tiang chamneh khnyom ko mien tiang krosa a leu ni khnyom ma mra a leu ni krosa khiem da sae a leu khnyom chang tae bamra chiet veng ban ni សួរថាឥឡូវនឹងខ្ញុំចង់ទៅបំរើចិត្តបានទេខ្ញុំត្រឡប់ទៅវិញបានទេអញ្ចឹងសូមពួកអស់លោកកុំយកអាចំណុចអស់ហ្នឹងយកមកធ្វើជាលេសបាទបើសិនជាអស់លោកមិនត្រូវជាមួយនឹងគណៈបកខ្លួនឯងឬមកកុំខ្លួនឯងរក្សាតែចំហខ្លួនឯងទៅរក្សាតែអត់ដំកតិមនសិការខ្លួនឯងដែលបានចំណាយពេលកន្លងមកដូចខ្ញុំខ្ញុំមានពេលខ្លះខ្ញុំគិតអញ្ចឹងដែរបើបងប្អូនមិនអោយតម្លៃខ្ញុំផងគេដូចពាក្យចាស់គេថាអ្នកឯងមិនបាច់ប្រាប់ខ្ញុំក៏ខ្ញុំដឹងថាអ្នកឯងបខំខ្ញុំដែរហើយមកពីណាហើយទៅនឹងវិញទៅណាផ្ទះឯងនៅណាហើយទៅនឹងបើលេងអារបៀបអញ្ចឹងអញ្ចឹងអស់ខ្ញុំប្រាប់ហ៎ធ្វើដាក់ខ្ញុំម្នាក់បង្ហាញទៅគណៈបព្វជិជនគ្មានអ្នកណាបដាច់ខ្លួនមកចូលរួមជាមួយអ្នកឯងទេតែបើលើកដំកើអោយតម្លៃខ្ញុំអ្នកណានៅក្នុងគណៈបព្វជិជនថាអញមិនសុខចិត្តបម្រើគណៈបព្វជិជននេះព្រោះចូលនៅគណៈបព្វប្រឆាំងទោះអត់មានទូនាទីតម្លៃក៏មានតម្លៃដែរយល់ទេបងសាផាត់ឯកភាពអញ្ចឹងហ៎បាទអានឹងហើយបើចូលមកនេះឯងសង្ស័យគេចូលមកនេះឯងរុញច្រានគេចូលមកនេះឯងទុកឲ្យគេមកដុំចូលមកហើយដល់ពេលអាណាមជាប់រងគ្រោះគាត់ដូចថាបងសាផាត់អីខ្ញុំមិននិយាយខ្ញុំប៉ះពាល់ទេយើងជាប់រងគ្រោះយើងជាប់ជួយស្រាប់មកមកដើមគេឥឡូវខ្លះរៀបចំទូនាទីរៀបចំអីដើរប្រកបអីអីគេហើយជាប់សុំលុយគេអីគេចាយសោះហ្នឹងខ្ញុំថាបើធ្វើអញ្ចឹងអយុត្តិធម៌អយុត្តិធម៌តែម្ដងណាអានេះហើយសួរថាមនុស្សគណៈប្រជាជនរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនអ្នកដែលគេកំពុងរងការជួយចាប់ដូចមន្ត្រីរាជការដែលគេរំពងរៀបពាក្យចុះគេចង់មកគណៈបកប្រឆាំងដែរហើយបើមកលេងរបៀបរបៀបឲ្យគេទៅនៅកលៀតអញ្ចឹងអញ្ចឹងមកនៅកលៀតរបៀបហើយគេគណៈបកប្រជាជនគេដឹងថាពួកគណៈបកប្រជាជនមួយចំនួននឹងច្បាស់ជាមកចូលគណៈបកប្រឆាំងអញ្ចឹងហើយគេបង្កើតអវបធម៌សង្ស័យនេះឯងគេបង្កើតអវបធម៌បបាក់ចំនួនទុកចិត្តដើម្បីកុំឲ្យយើងស្វាគមន៍ទទួលអ្នកដែលមានការជួយចាប់ចូលមករួមជាមួយយើងកលៃនឹងយើងអត់មានការសិក្សាសោះអញ្ចឹងហើយបានជាយើងចង់ឲ្យគណៈបកប្រឆាំងឬមួយមេដឹកនាំនយោបាយចាប់ដើមចាក់ចិត្តការស្វែងរកយុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីទទួលយកហើយចម្រាញ់យ៉ាងម៉េចពង្រឹងយ៉ាងម៉េចមានលក្ខណ៍យ៉ាងម៉េចដើម្បីយើងយកមនុស្សយកមកប្រើមិនមែនចាប់ឆ្រៃដូចដូចមុននេះណាឥឡូវកាត់លោកចាក់តិចពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងហ្នឹងយកមកប្រើយកមនុស្សមកប្រើឥឡូវសំណួរចោតសួរថាហ៊ុនសែនចង់កំតិចអ្នកជាតិនិយមអញ្ចឹងសំណួរចោតទៅថាបច្ចុប្បន្នបើយើងនិយាយដល់បញ្ហារដ្ឋាភិបាលនីរទេសបច្ចុប្បន្ននៅកម្ពុជាមានដែរទេដោយលោកប្រធានសំរាសីក៏បានលើកហើយវាថាដាច់ខាត់ត្រូវតែមានពួកអីបាទឥឡូវនឹងបងសាផាតតែមិនបាច់យើងតែគាត់ខ្ញុំចង់ថាវាដាច់ខាត់វាត្រូវតែមានព្រោះរដ្ឋាភិបាលក្នុងប្រទេសមិនមែនជារដ្ឋាភិបាលវិបាកតំណាងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទេក្រៅប្រទេសត្រូវតែមានមានយ៉ាងណាដំណើរការយ៉ាងណាយ៉ាងណាចាំដំណើរទៅក្រៅទៀតចោះអីវាយ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយមិនអញ្ចឹងយើងឲ្យតម្លៃខ្លួនឯងយើងគោរពឆន្ទៈខ្លួនឯងយើងប្រគល់សញ្ញាបត្រឲ្យខ្លួនឯងតាមឡងនិយាយចំទៅអាណាមិនតែងតាំងអញអញតែងតាំងខ្លួនឯងនិយាយមិនបានដល់ចំប៉ុណ្ណឹងណាអ្នកណាមិនអត់លើកដាក់ជើងអញលើកជើងដាក់ខ្លួនឯងព្រោះឲ្យយើងវាអស់ហើយបងស្រីចង់ចង់បញ្ចេញមតិមិនដែរឥឡូវខ្ញុំចង់ខ្ញុំសុំកាត់បងសច្ចៈបន្តិចណាដោយសារអីនេះបន្តែខ្ញុំអត់និយាយទេបន្តែនេះឈឺបន្តែខ្ញុំលើកខ្លួនឯងបាទតស៊ូខ្លួនឯងហ្នឹងហើយມັນខ្លាចគ្រប់អពបាទនេះអត់ងាត់អត់និយាយបាទសំខាន់ខ្ញុំអ្នកតស៊ូបាទខ្ញុំអត់អ្នកនិយាយពីអ្នកណាអាបន្តែខ្ញុំគិតខ្លួនខ្ញុំថាខ្ញុំមនុស្សម្នាក់ខ្ញុំហ៊ានតស៊ូខ្ញុំហ៊ានពុះពីខ្ញុំហ៊ានតតាំងមួយហ៊ុនសែនខ្ញុំអត់ខ្លាចទេបាទបានអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើដើម្បីចិត្តពិតប្រកបខ្ញុំអត់ចេះសំដែងខ្ញុំគេតែថតមកប៉ុសតែថតមកប៉ុសខ្ញុំអាចបានទៅដែរទេអត់ទេបាទបើហ៊ានទីហ៊ានសមហ៊ានជាប់គុកហ៊ានជាប់ច្បាប់ណាបាទ
น้องคุณดำแต่ปันดังท่าขยับอัดเจนใหญ่ใหญ่ปันใต้จำชื่อจำชื่อจนไปกุกมาเพลียมหัวดอไทยอ่ะมัดกูเมียนเลยกรุบอุปสรรคปั่นได้ขยมชื่อจมตรอมตรอมตอดออกไทยนี่บ่าจังนะจมตรอมบานโจกใจบักขยมดำใบไอ้ดำใบตะเกียบบ่าจังขยมส้มดำปูเฮียนต่อสู้กลมคลาดกีทาตักกำปองปูเปิดลูกลูกไอ้กอบเปิดลูกอัดกอบจังกลมลูกไอ้น้ำปรับจังខ្ញុំឃើញខ្ញុំអត់ទៅចិត្តវាសនាខ្លួនឯងទេបាទខ្ញុំឃើញនិយាយតបមកមនុស្សមួយចំនួនអានេះខ្ញុំមិនប៉ះពាល់វាកើតរឿងវាកើតទៅហើយបាទយើងនិយាយពេលដែលមិនទាន់មានចំនួនពេលមិនតែមិនទាន់មានរឿងមានបញ្ហាណាហើយយើងអាចនិយាយថាបានការលើកតម្កើងទាំងអស់គ្នាអ្នកខ្លះមានតួនាទីមានតំណែងទៅអត់មាននិយាយអត់មានអីទេដល់តែពេលដល់មកគេហៅថាបដូរវិវត្តគេផ្លាស់ប្ដូរអីទៅចេះចាប់ដើមគេដកមកគេថាដកដូចយើងចង់និយាយថាគេការផ្លាស់ប្ដូរធម្មតាយើងមានអាណត្តិគេប្ដូរដូចជាកុំការងារសច្ចភាពយើងប្ដូរពី1ទៅ1 6យើងទៅ1ចឹងអ្នកដែលប្ដូរគេដកចេញហ្នឹងហើយចាប់ដើមចាប់ដើមមានអាកលឹះហ្នឹងអាតតិចហ្នឹងអាផែនការហ្នឹងសាសៀត្រឡប់ទៅវិញអាហ្នឹងវាមានអាចំណុចមួយទៀតការដែលផ្លាស់ប្ដូរហ្នឹងក៏មានបញ្ហាដែរផ្លាស់ប្ដូរមិនមែនផ្លាស់ប្ដូរយកមនុស្សចំហដែលមានការលះបង់ដែលមានចំហច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដការតស៊ូហ្នឹងខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយមួយម៉ាត់ឲ្យជ្រឹះខ្ញុំអត់យល់ពីរឿងផែនការនយោបាយវិជាសាស្ត្រនយោបាយចំណុចនយោបាយតែបើប្រៀបប្រើពាក្យថាតស៊ូមួយម៉ាត់ណាអាហ្នឹងចេះយើងមិនចង់យកចំណុចរបស់ខ្មែរក្រហមយកមកនិយាយបងពិសិដ្ឋប៉ុន្តែចំណុចតស៊ូហ្នឹងគឺថាមានតម្លៃស្មើភាពគ្នាប៉ុន្តែចំណងខ្មែរក្រហមក៏មានមេដែរមេដូចប៉ុលពតមិនមេប៉ុន្តែមានចំណុចខ្លះត្រូវតែធ្វើឲ្យស្មើភាពនេះឥឡូវយើងមើលគណៈបកប្រឆាំងហើយយើងមើលទៅលោកប្រធានសមរាស៊ីយើងមើលអានេះយើងនិយាយអយុត្តិធម៌ពេលដែលគាត់ដើរទៅណាប៉ុណ្ណាគាត់គឺជាមេដឹកនាំនយោបាយគាត់គឺជាមេបកប្រឆាំងនយោបាយក៏ប៉ុន្តែប៉ុន្តែទៅណាមានគេហែហោមគាត់ប៉ុន្តែកាយវិការរបស់គាត់លើកដៃសំពះអ្នកដែលគ្រប់គ្រងគាត់ណាអ្នកដែលគ្រប់គ្រងគាត់ហើយមានពេលខ្លះគាត់និយាយមិនបានវាយប្រហារមិនបានទម្លាក់កំហុសមិនដាក់បាត់ដាក់សាភិតអស់ណាហ្នឹងខ្ញុំនិយាយពីរឿងលោកប្រធានសមរាស៊ីប៉ុន្តែយើងមើលអ្នកនយោបាយទៅមើលក្រោយទៅក្រោយដើរជាមួយលោកប្រធានសមរាស៊ីគប់កលៈទេសៈគប់ពេលវេលាហេតុអីក៏មិនមើលអតចរិតលោកប្រធានសមរាស៊ីណាក៏មិនមើលអំពីទង្វើរបស់លោកប្រធានសំរងស៊ីមានពេលខ្លះថាគោរពសំរងស៊ីក៏ប៉ុន្តែប្របែកកម្លាំងសំរងស៊ីមិនមែនពួកយើងទេមិនមែនទេគឺអ្នកដែលនឹងហ្នឹងខែដៃតាមរយៈព្រះភាសានោះមិនមែនគ្នាយើងទេនោះមិនមែនជាមនុស្សនៅក្នុងគណៈបកយើងទេហេតុអីបានជាអ្នកឯងព្រះភាសាហ្នឹងណាទោះបីជាគេមិនមែននៅក្នុងគណៈបកក៏ហ៊ុនសែនគេចាត់ទុកថាអាក្រុមនេះគឺជាពួកអាប្រឆាំងបាត់ទៅហើយចុះហេតុអីបានជាអ្នកឯងជំទាស់ពួកយើងមិនតែបោះសាផាណាបោះសាផាអានឹងមួយទៀតគេមិនមែននៅក្នុងគណៈបកក៏ប៉ុន្តែនេះដូចសេណារីយ៉ូដូចប្រព័ន្ធផ្សេងគេប្រឆាំងតទល់ជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជនមិនមែនបំរើមិនមែនរហូតផែនរហូតប្រយោជន៍ឲ្យពួកយើងនេះគឺបំរើផែនការនយោបាយរបស់គណៈបកប្រឆាំងដូច្នេះបើស្រឡាញ់សំរងស៊ីបើពិតជាដើរតាមសំរងស៊ីបើពិតជារកកម្លាំងជូនសំរងស៊ីគឺត្រូវឱបកសោបដោបយកកម្លាំងនឹងដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមែនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដើរទៅទេសនាណាទៅប្រោលឯងបើមិនមានសាវកដូចជាអានន្តដូចជាស្អីជាអ្នកទៅសម្រុះសម្រួលជាអ្នកទៅបញ្យបញ្យលហើយមានចិត្តលាញគៀងកងប្រមាយប្រមូលកម្លាំងទេសួរថាមានគេមកជឿទៅលើព្រះពុទ្ធគាត់ថាព្រះពុទ្ធទេសនាស្មានគេជឿណាស្មានតែគេស្ដាប់អានឹងអញ្ចឹងអានឹងគាត់ច្បាស់អញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ថាប្រាប់តែបងប្អូនទាំងអស់អ្នកនយោបាយក្តីអ្នកបន្តវេនក្តីដែលបានមានឱកាសដើរហែហោមឬមួយក៏បានមានឱកាសសិក្សានយោបាយពីលោកប្រធានសមរាស៊ីហើយមិនមែនត្រឹមតែសិក្សាចង់បានតែអារូបភាពហ្នឹងទេដូចបងសាផាគាត់លើកឡើងមិនមែនគាត់ថាទៅបានថតរូបតើបបោះថាអញបានធ្វើអីមែនទេគឺត្រូវតែក្រេបជញ្ជក់រាល់តែផែនការទៅ
bài lục thiên xong đèn xin được một tên xong bây giờ xây ở đâu cái đầu dùng mưa tạm nán á khi chỉ sách đọc về đầm nạc ca thở lọt chương khao tôi cho viên sẻ của miền đai bằng chân hôn xanh cái đầu đặt ca men trong mà nằm nạc mấy cô miền bảo vật lọt chương khao tôi cho viên sẻ đây lục và thiên xong đèn xin cái đầu muốn mà đọc đầm nạc ca này lục và thiên xong đèn xin cho lòng cắt đường ra ý lạc là nè bài cả chọc của miền ba tam viết sai của miền ấy của mình rồi cho bom ôn dụ và chôn mà chậm nuôn tại nơi tăng luôn mà to viên suốt mà thôi đó tầm nạc ca năng nấy quăng ngay đi cặp bông để dốt nó dốt bay đầu nghĩ sửa chắc tăng đi nơi dốt ta mà con Facebook đi thưa đi hai thai dương chỉ nhận mình dụ bay mà to viên ở toàn cột con đi bộ ở lúc chiên dụ và chôn mà to viên miền ca con tốt cọ đầu xa miền chậm nay nay sầm rái nay bộ dương không phần dương này non cho phải chia bộ rốt ao bọn to con tro nhận là dốt bay chỉ muốn lúc thiên xong là xí đây cho bài dương bằng hai nơi ở mình bình chặt mình dương mưa là tập hoa đâu mình bộ ở lúc ở con mình sẽ bắt tập hiệp năng thế khi mưa anh ấy không có là bẹp tu tu thế này bố bộ ở lúc mà chẳng luôn này to tập miên lúc và thiên chưa giải ca mà hiệp bằng cái chành mao to tập miên lúc và thiên xong là chi miên phải giải ca bằng cái chành mao mình đai bắt đầu lọc ca tập nét tập nôn giải hạ ca đã cho viên sai chẳng muốn bộ giờ lấy được thật bộ dương ấy, chỉ viên sai được cho mình đã cho mà chụp dương đi mà đại bà xuân non dương thì to tập miên viên tài ca lâu bà thiên ồ dương chỉ khai tập ở kia dương thở đầu luôn kia công thưa à bà thì gục bài bài năng chưa khi mà mắt ở trong chơi đi nè ở trong chơi đi dương tha dương bị chết tha dương bị chết kê của chết cô kê chết đây bàn tay mà nấu dành chết tập nè lúc bà thiên xong là xin lót thuốc lót chân khao hộp bài cả chóp tam bị sai dương chỉ dương bà chân tới tại hiên lạc bóng tới tại hiên bà đồ bạch chân tự bị ạch được cả bà xong bà quân bà xa phạt là bà xong chứng lấy nhau mà xa ở đây thì xa nhằm chọn phép thà sau mọi bốn ôn tổng ốc nha cam chất chăm tẹt đôi đô của thiên xăm đang xí bằng mô cầm lặng công rí quân kia bằng mô cầm lặng cơ chất ạc bàn nhóm không niêm nhóm trọt chuối á nhóm rí quân nhóm bằng hào rí quân nâng ta chọn ở quật phía là lất hơi dốt à quay đây là ô ta thua ta anh đang chẳng khi ông ọt chọn phần lịch khi ông ọt chọn tới tận đá âm vô xây trong tha dương thở công thua à rương na đại đại cái hai tha luôn anh chỉ nhặt thôn luôn anh chỉ hai khóa dương thở thưa là chỗ bay không lẽ nát to xuống thở đắc luôn mình chẳng thể đắc luôn anh nói chẳng bà xong to khiêm trang phải áp bông ôn tầng ọc nia đại thân nạc đặc nôm tầng ọc ai chăn tẹt đại sở lãnh chiết ai đôi lục thiên xóm đắc sĩ đôi lục thiên cầm sức hà bà dương sở lãnh thân nạc đặc nôm dương thở sẽ lãnh bị chia bỏ rọt nơi bài luôn chương à bởi dương sẽ lãnh lúc thiên rửa ơn chùi chết nán đi mình thấm chùi chết đấy sẽ lãnh lúc thiên tiết á bằng phai nhà vô bài lúc thiên tiết á chùi bị ọt bàn tê đầy xa ấy đầy xa nè tâu chứ bị chia bỏ rọt nữa cả vì hiến to xuống chẳng công bọc bóng chào ấy đôi chỉ rút nhóm ấy công bọc bóng nhóm chào ấy bọc bóng nhóm chào sẽ đại ông mùi chỉ vượt nhập mình đủ cái bài hôm sáng đi chẳng chăm tẹ ai đài mình nụ khiên to xù nhóm cất tay tha nông bật tê cam bà chia nẹ răng cổ đây khi nẹ băng cọc nhả lấy khi nông dây nẹ băng cọc trong mình chấp cái chốc ẩm nhạc nơi tại xa pha mùi cột đây xa ấy đây xa nhóm sẽ lãnh chiếp nếu chăm nơi tẹ đây xuống mình xuống mình hộp xuống về mình trắng ta ok vay ok xa anh bỏ được chung năng để hai để xa sở lãnh chết hồi công chưa xong thân nặng đặc non được lục thêm xong đăng xí con cháu tặng o xong ở ban chăm chạy đục lục thêm nhóm yeah. Xong tập đam tập năng tì bắp chất khi nhóm có hay cho nhóm chia và chia bó rốt mà nè ai cực khi nhóm ọt trang ban này tì nhóm ngộp tớ đã chạy cả áo tế mùi cực lê tung chết bì khi nhóm tập bàn này tung chết trong đặt cắt hoạt cắt phải cho máu ơi nó thay rồi giờ bắt đầu xử lý tiệt trong sông đam tập phần năng đây hồi căn chất lục thiên cơm sạch há cho cục nông tè cốt mình lụa ai hôn sàn đi cháu ta có đuổi ai hôn sàn đây nâng hào dù dù ta bạch bạc nè ở hào căn chất được có kia tha vì mình đai mình đang cho cục nông tè xuống đấy ấp xuống thì ấp xuống thì trong cho cục á mà chăn á đôi chọc đập cho nằm bọn ai tập lưu bọn ai tập lưu bọn ai tập lưu tì để xa ấy chư chạp nà trong nhóm sông đam tha bởi dương nẹ sở lãnh chiết
bởi dương hiên lúc đây chui chết và kê chặt đã có công cho châu còn bạn chi chuột này thao đôi hôn sen để thao mò men khi nhóm mà nơi khi nhóm ăn chè đang ngay nhóm prap bông on ok đi so nhóm ăn chè mà tua đây bàn tay khi nhóm sờ lại chết khăng nhóm prap thì sao thì đàn ạ nhóm ăn chè bàn tay này ai thơ ai đặt khi nhóm nhóm chơi chập nè prap nhóm mình nghe cho like đi cướp bằng à nhóm ăn cho like đi để sao ấy còn nặng nhóm ăn đôi kê chân kê thật nặng của chương nhóm ở kê like thôi nhóm cận chậm à cái lại ní hơi đại nhóm chọn được thư bằng hai tập tập phim được cùng ta riêng like riêng nâng nâng say nâng bàn này ta tam bất admin tơ ca bắt được sai riêng môi cô mình tơ ca bắt tô bắt up riêng môi cô mình tơ ca nam mình sắp biết nào từ lưu bong sa phát ở rừng môi cổ nhom rừng môi cổ lục sơn in nãy cái rồi nông niêm dương chỉ nãy sáng hai chiếc chỉ nãy chiếc tay bắt tay dương thử bao chất ao từng ly chầm hò hay dạ, mình đang đi ngọt lắm dương mình pin chất cái đó à là ô tiêu hoa được không mình pin chất bong sa phát cái đó bắt tay dương từ trong chỉ nãy dương từ trong trái phủ nông niêm bong sa phát cứ chỉ nãy to su nè cứ chỉ nãy lẹ bong chất bao lắc có thử có châu luôn nhưng mà có mẹ lắm ha kê mình ao từng lại kê mình ao gì hay thấy có mình trong cho luôn hay dương người ta ngại tay bát hết anh đang chắc nâng mình men cứ chỉ ca bằng luôn cầm nắng làm bay luôn và thiên xong là gì thì cái lái này ha để cái trong vậy ta chỉ cứ xa muối á khi ông tay miền nam bẩn nhẹ đột tì kề mưa nghe kề mưa thau dương nó là không công cứ xa nó dương miền ả lắm bài mạch bẩn nhẹ đột tì kề mưa nghe dương hơi chậm nay nó không công cứ xa bay chỉ mưa nghe dương tiết anh ba mình đẹp lắm cái nhé admin chụp admin ca kết bên chẳng ấy từ lúc tắt spin chơi vào nè cái admin ca kết bên chẳng ấy bà từ chọn co sản lập luôn nè cái admin kết bên chẳng ấy từ lịch tháng năm ấy chẳng từ chẳng à rương này nè à rương này cứ chỉ rương tầm khăn đôi khi nhóm mau bị công cứu xé mau cho con nó bạn chẳng còn là sao nên phải bị tắt cả tá bỏ mát tụ bây chỉ không chỉ sát chiêm chỉ bon chỉ ôn chỉ ở bóng cầu đất đầu xa tại ca bỏ mát ăn chất dược đinh dược đa trên nhịp tiệt thôi mà đa trên tiệt dương mình nơi chỗ mui này đi từ bố cái do xa dương cái chùa dương hai đập pin mọt đom nít cái bẩm mát dương tiết chẳng bị thua ai mà nữa chỉ mới bàn hết nè to bàn hết nè nè à cô xa cô mưa nghĩ ăn nè kẻ cô mưa nghĩ à là từ mình tái bờ sân trên mình nữa đặt được bom sa phát cho được cụ quá đã làm bờ dương miệng làm cái tên mình này sạc ngam mấy nữa nè dương thử tập cao cô luôn này bằng hai luôn này tuột bây chưa cô xa cái đây nè đi cái đây mà ông dương thử ta cũng tập mình thay nam mui chàng cua xa cái đâu chàng đi đâu cô tới tại cung tập miên ngay đừng luôn này anh đang chẳng tập tâm tâm và chẳng hay bật tay đập bay chiết khi ông mình ấy ra xa chụp hôn nó có ọt cả phụ ta khi ông mình ấy chụp hai tới à lấy nó dừng luôn một kia chàng lúc bị sắt cái đây chàng bong xa pha cái đây chàng nét bong ôn mà chụp luôn đấy dừng luôn một kia phụ dừng cái ta à na mình áo đầm lấy dừng mình tầm khăn này tầm khăn dừng thua được luôn ấy áo đầm lấy luôn ấy dừng lớp tầm cao luôn này hay dừng bằng cát ở bên được luôn này anh đang dừng tập năng từ bà trời chẳng bao nhiêu hoàng đờ nhom sôm cắt nhom hoàng ngay nhom men pe từ đấy nhom lại bà qua men pe nhom từ điền các bạn nào bữa sân nhom châu lai nhom ở đây bọn mình thà chưa chặt ai đây chưa chặt bàn tay nhom ở chưa chặt bàn tay nhom ở lai vậy phải bông ôn ở cái nắp bắp chi chuẩn này ngọc khăm cái này ấy này nhom tóc nong chặt nhom bàn tay khua cái bàn chân chư chưa ai gì nhom ở đây đây bự sân dương chân như dây kì vô rút hiệp dương tư kì vậy thà dự tại nhóm tóc không chất bẹt đông bọc nhóm tóc tầng trình bàn tay nhóm đôi nhóm dễ ra nhóm chư nhóm hoàng ngay nhóm chư bàn tay nhóm ảnh dễ vậy nhóm tròn cái lấy ní bọn sắp hả ta biết cái rương nâng mũi mình men chỉ rương bọc cô tì ông bà má thà đôi rương nhóm đôi rương bọn sắp hả cái đấy tạm miên mình nữ thôi mà nam mình dừng dễ bị ứng than nãy là chỗ bay bị chia tập tay phía chở nè bay sắp phía rồi từ cái sắp phía rồi đặt khách tới tay bay đôn tuần liền anh đang dễ cá bất mong tới đây bay đôn tuần liền tay bờ sân chỉ nãy bị chia tập tay nông ạ chật ít chật bò anh đang dừng thể đăng tha chia lập hộp anh là lỗ không mau đại hôn sai anh phải chui mau ơi mà anh đang chẳng thấy anh ăn nè miên ẩm nút nè admin nó nát chơi chiêng admin nó bắt cái chiêng anh nông hơi đại cứ chia và phục hai chân mình hiểu bọc cuốn đi cái lại nâng hơi đại dương trong phép ha xôm ao miên ca prong hay không ăn gì phép anh mình hiểu trả chơi không biết này khi nhóm và tê chưa đặt lý ở hai chỉ vật khi nhóm nơi sống ở đây như hai nè
hay tụ bây chỉ chốc chay cùng mình mấy không thể thương chịu bài đây anh em dùng dùng gì cả mà mắt đấy bọc ôn nát đã bạn đang chung con thú nên còn được riêng chốc chay và chay cứng để chịu bài cái nặng bạn phải chẳng hay những thứ riêng về tiết chuyện anh đang chẳng bu ả nung màu rôm suốt màu rôm chương mà ép off màu màu của bài chỉ muốn những nét để chịu bài thông thông chốc chay riêng mình chốc chay xong ở lúc mưa bị chăn lá đợt luôn anh tận anh đang mà đó máu nó pê về liền đó nghe mình mấy bộ dương thế dương phở và thi sao ôi dương chi dương chui này chơi ôi dương chi dương mà hay mới bộ à cho chỗ tư đánh nát ca cho chỗ đấy dương công vật tôi bộ à nơi cả đôi bong sạp hạt lưu đôi mươi người đã làm đôi ta sạc sở rết đôi chia à nam sinh ơi bộ nâng admin đầm lấy ấy bầm plan cả nạ bạp ở trang thi anh đang xong bà chạy chứ mà nếu đại bằng plan cái nạn tạo bạch trang bất bất cốt đại chỉ ra chả nạn sầm phong đồng bọc cái nạn tạo sầm cứu chết miên sầm ma sầm phết chết đầm nang đi nẹn đồng hơi từ chỉ riêng ạ cọ chu chết bằng phất hay ấy ban tay chết bằng ca cái nạn tạo xin đấy là mạch anh nói không gọi là bà hao bà cái nâng cái lại bà hao bà cái nâng ở chỗ chẳng bà sân kia miên ca nhạc luôn nhân ca đắng ấy xong cầm ông nhạc luôn từ chỉ đan vào bát tơ sa cầm ông cái cho bà cản tổ lót màu miên tập tiếp can á thử tổ lót màu vinh là bị chết dường anh năng hả lời anh em xong cắt đi bệnh vậy cái rừng cắt bắt hả lời dương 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 đăng tha dương ai kia tập năng ba này ba dương bị chết dường xong tập năng bằng vò anh năng bị chết cao đây tập dương không mình trăng tên vậy ở bên lướt đó đi bà ta dương còn là qua ra cầm hốc cầm ao bị miên to tập tiếp nhận lại nơi bà to tiếp cầm ao miên à rừng nâng to tập tiếp dương cái đau cái đắp tay cầm nắng dương